oqo vei iratou. Kerea ni dela vinaka na veimatasere da lako mai, da mai taura na noda ilavelave ena vuku ni kena vavinakataki tu ga. Tovolei me raici rarama tiko na bibi ni lagalaga sere ena loma ni lotu Wesele e Viti vata kei Rotuma. Au kaya oti tiko na loma ni tiko e tolu na siga sa oti. E lako tiko ga mai na vakanuinui vinaka mai vei ira na luveda ka ra tu mai na veiyasai vuravura. E loloma tiko mai na, lako tale tiko mai qo na loloma kei na vakanuinui vinaka mai vei Egi Waqa mai California. Vakanuinui vinaka ki na matasere ena valenilotu e Makoi, ka vaka tale ga kina na iwasewase o Makoi. Ka loloma levu kei na masu mai na matavuvale na Ituqovu, na qase e Jamani. E a saka na vakanuinui vinaka e gole tiko mai, ka ra vakauta tale tiko ga mai na luveda mai na Buca ni Valu, mai Sainia, ena vakavinavinaka levu ni ra sarasara tale tiko ga mai vei keda. Tolu na siga sa oti, ka tomani tale tiko na siga edaidai, ka ra sa vakanuinui vinaka tu mai ni na kalougata lotu Wesele Viti kei Rotuma ena lawa yani vou da tiko saka kina. Waraki sara tu ga na veimatasere eso me ra gole mai ena mataka edaidai. Au sa na kerea me da sa na bula goci taumada yani ena veisere eso ka katoni oti ena loma ni tolu na siga sa oti. Da vakavinavinaka vei iratou na dau ni vakatulewa, ratou sa dabe ena teveli. Mataqali o Inoke Qilu, o Mere Talainaivalu Kumar vata kei Yasaeli Ratuwara, kei rau na solia tiko na sitivikiti edaidai, Honourable Salote Radrodro vata kei na radini talatala. Gole sara tiko mai vakayawa mai Peritania kei na turaga e talatala, ka da sa vakavinavinaka kina ki vua na Kalou. Vinaka vei keda saka na turaga dauvunau, na marama, keda na ivakatawa, keda na turaga italatala, marama italatala. Mai na iwasewase o Bau e tiko saka kina e dua na ivola volitaki tiko kina. E dua na ivola ka yacana saka tiko na iLakovi Vanua. Na ivola oqo na iLakovi Vanua e tiko e loma na itukutuku ka volai tu kina na vanua ka ra dau volai tu ena loma ni Vola Tabu. E tiko e loma e 125 na iyaloyalo ni veivanua eso ka ra volai tu ena iVola Tabu. Ka tiko tale ga na ivola oqo, rauta tiko ni 250 na drau ni pepa. Ka kovuta na loma ni vola oqo vakatokai na Lakovi Vanua, na iLakovi Vanua. E tiko na A4 size na kena levu ni vola, ka tauya 10 na dola na isau ni vola oqo. Kerea tiko mai na iwasewase o Bau. De rawa ni da lai volia me da rawa ni veivuke tu vei keda ena kena laveti ga na cakacaka vakadauvunau ena lako yani vou da tiko saka kina ena loma ni siga nikua. Na itukutuku e vakau tiko mai na iwasewase o Bau. Mai na iwasewase o Rotuma e volitaki tiko kina na Fakei, na Lovo, na Vuaka, na dua na Toa Palusami. Sa kerei de rawa ni da siko yani me da vakasigalevu rawa ni bera ni ra lako tiko mai na marama tinada me ra mai vakaitavi ena siga nikua. Mai na wasewase o Ra na vakatunuloa ni na Korotubu. Tiko saka kina na Lovo, na Vuaka, na Ika, na Letisi, na Tomata, Kiukama, na Salad, na Dalovavi, Tavioka, Tomato sauce, na Masima, vata kei na veika taucoko sara. E okati ka da kila ni tiko ena dua na ka e vakatokai na Lovo. Vinaka, ra sa vakanadaku keda na wekada mai na valenilotu na Jesuit Chapel. Era sa vura e matada ena mataka edaidai na matasere ni veitokani ni marama mai Vunivau, na Vunivau Women's Choir, ka ra sa tu e matada edaidai. Era na lagata tiko na sere Na Yalo na Kalou, me vaka a tuvana qaqana Josua Rabukawaqa ena liutaki ira tiko o Ulaiasi Taoi ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na veitokani marama mai Vunivau. Totoka na kena irairai. Ra vakaraitaka tu na roka dina ni koro oqo, na vanua era vakayaca kina na valenilotu, ka totoka na kena irairai ena mataka edaidai. Kemuni na marama, na vakavinavinaka tiko. Dina ni da vakayagataka na iyau me baleta na noda mai tu vica ga na miniti edaidai. Ia da vakavinavinaka ni da cakava tiko na mata ni Kalou. Kerea me dua mada na vakasausau ki na veitokani ni marama mai na valenilotu mai Vunivau. Vinaka, da vakavinavinaka tiko na matasere ni marama mai na valenilotu mai Vunivau. Vinaka vakalevu na sere, vinaka vakalevu Taoi na veituberi vei ira na marama ena valenilotu mai Vunivau. Na levu ni soli era mai solia na marama mai na valenilotu mai Vunivau, e 560 na dola, 10 na kena sede. 560 na dola, 10 na kena sede. Vinaka saka vakalevu na soli kemuni na marama. Na itukutuku vua na tuirara levu ni wasewase o Suva. Tuirara levu ni wasewase o Suva. De rawa ni o ni gole mai ena vanua ni lagalaga sere. Sa waraki kemuni tu kina na vunivola ni veivakalotutaki me tukuni saka vei kemuni e dua na itukutuku ena gauna sara ga oqo. Turaga na tuirara levu ni wasewase o Suva, de rawa ni o ni gole mai. Waraki kemuni tiko na vunivola ni veivakalotutaki me tukuni vei kemuni e dua na itukutuku ena gauna sara ga oqo. Tui Katakata kei na sasalu waitui ena wasewase o Verata. Ke rawa ni gole yani kina na turaga na marama ena draki matamata oqo. Kana tiko ya qo, vakasamataka tiko. Wasewase o Navosa, sa buta tu kina na vakasakera, tauya 5 na dola. Ti na cau ni ti tale ga, va 3 na dola. Hawaiian popo e 2 na dola. Na barbecue ya 6 na dola. Veleti sau vinaka tiko mai kea. Me vaka ni ratou tea sara ga. Wasewase o Macuata, tu kina tale ga kina na veika era volitaka tiko na turaga na marama. Nuitaka ni na rai yani kina na vakasigalevu tale ga. Draki batabata saka tiko na vanua ni maroroi vinaka tiko na bula. Noda veivakatunuloa. Vakavinavinaka tiko na mataveitokani wasewase Nabua. Na vakalevu na nodra veiqaravi tiko na luveda. Era maqusa tiko na kena samaki na rara ena Fernvale Park. Dua saka na ivola ni vakanuinui vinaka e gole saka tiko mai. Na vakanuinui vinaka ki na vakatunuloa ni tabacakacaka ni wasewase o Lautoka. Ena veiqaravi tiko kina na tabacakacaka o Topline ena siga nikua. Vei ira kece sara na marama kei na turaga era veiqaravi kina. Ka sa veinanumi tiko mai vei kemudou na mai na iwasewase o Lautoka, na matavuvale nei Mamaca family mai Warminster, Igiladi. Na loloma levu tale ga kei na vakanuinui vinaka mai Brussels, na vuvale nei Naitoko Baleisuva, ka vakanuinui vinaka tiko vakabibi vei ira na marama tina ena valenilotu e Vunivau. Loloma vakabibi mai na University mai Queensland, Brisbane, mai Ositerelia. Ya saka na vakanuinui vinaka ka ra saravi keda tiko kina, kemudou na marama mai Vunivau era sarasara tiko mai vanua tani. Ka ra sa vakauta tale tiko mai na nodra vakanuinui vinaka ena mataka edaidai. Wasewase o Vunidakua, kemuni na turaga na marama. Tu kina na lovo buta katakata. Na vuaka, na ika tavuteke, na palusami, na toa, vakasele ni vinaka. Tauyawalu ga na dola na kena isau. Tu tale ga kina na ti katakata na kena icoi, tauya 2 na dola. Kevaka e dua na bilo ti katakata, tauya 1 na dola, dua na bilo ti. Wasewase Nabua. Tabacakacaka o Nabua, eratou veiqaravi tiko na cuniti kei na sui, tauya 5 na dola sa buta tu. Ika katakata, ni gole yani mo ni lai yadua ena mataka nikua. Petelei Leqa Tokaisala. Ni yalovinaka, vanua ni tiko kina ni vakusakusa mada mai va na vanua ni kacikacivaki. Ni gadrevi kina vakatotolo. Vinaka vakalevu. Kemuni sa na veimatasere ni veivalelotu, veitokani ni marama na veivalelotu. Ni yalovinaka ni lai register yani me rawa ni da toso ki na noda lagalaga sere edaidai. Baleta ni rauta ni 30 tiko vakacaca na matasere ni tabacakacaka ni marama eda na raici ira edaidai. Ni oti o ira na marama sa da na qai gole yani ena veitokani ni marama ni veiwasewase. Rauta saka tiko ni 40 na matasere era sa register rawa na veitabacakacaka, oka kina na iwasewase. Ia na veimatasere ni veivalelotu, yalovinaka meda vakusakusa yani ki na vanua ni registration me rawa ni toso kina na noda lagalaga sere edaidai. Me baleta nikua na nomuni siga na tinai keimami. Kemudou na veitokani ni marama mai na valenilotu mai Vunivau. Vakau tiko mai na vakanuinui vinaka mai na vuvale ka ra vakarautaki tiko ena university mai Queensland, Brisbane, mai Australia, ka ra kaya tiko mai ni ra raici kemuni tiko mai na marama tina e Vunivau. Era sa vakanuinui vinaka tu mai ena siga nikua. Wasewase na vosa na Vasakera, tauya 5 na dola. Na coi ni ti kei na ti totoka e tu kina e 3 na dola. Ni via kana weleti, ni qai lai voli weleti ena Vatunaloa ena wasewase na vosa. Tu tale ga kina na babakiu katakata vinaka, tauya 6 na dola. Nuitaka ni na gole yani mo ni lai volivoli. Wasewase Vunidakua. Coi ni ti e volitaki tiko kina rau ya, tauya 2 na dola. Vinaka dua saka na itukutuku me kacivaki ena mataka nikua ki na itaukei ni lori ka kele tiko ena gaunisala, na lori registration number na HW 105. HW 105. Sa kerei tiko mai na tabacakacaka ni ovisa de rawa ni vagalalataki mada ga na lori, nomu lori. Baleta ni vakatabui na kele, ni kele tiko na lori ena vanua keitou sa vakarautaka me kakua ni dua na lori e kele kina. Mai vakaraitaka tiko na wekaqu na ovisa, mai turaga ovisa, mai vakadewataka saka tiko na itukutuku. Ni soli tu ga e 5 na miniti vei kemuni na itaukei ni lori oqo. Ke ni sa sega ni na gole yani, eratou sa na kauta ki na vanua era dau kau kina. Baleta ni vakatabui saka tiko na kena tiko ena kele tiko ena vanua e kele tiko kina. HW 105, vua na kena itaukei ni lori, ni yalovinaka, ni gole yani me lai vagalalataki na lori qo. Vinaka, sa gole o ira na marama mai na tabacakacaka na Uluvatu ena valenilotu na Vunivau. Era sa vure e matada na marama mai na veitokani ni marama ena valenilotu levu e Suva, na Centenary Women's Fellowship. Na vakavinavinaka vei ira na marama ena Centenary ni ra sa tu e matada ena mataka edaidai. Na cava suti? A? Na cava? Ika 5 na dola. Sa bolo me komiti. Sa bolo? Ika 5 dola. Io. Ti 2 dola. Ti, e? Ti kofi caka ava kei na sandwich. Kofi, e? Io. 2 dola. Na valevu. Na wasewase Lautoka e volitaki tu kina na va na nodra vatuloa, na lovo katakata vinaka, na vuaka, na toa, na palusami, na kuita, dalo, tavioka kei na salad. Tauya 10 na dola dua na ivakarau. Tu tale ga kina na sui katakata kei na ti katakata kei na kena icoi. Ena wasewase o Rewa e tu kina na ika, tauya 5 na dola dua na ivakarau, kei na ti katakata vinaka, tauya 2 na dola. Tu kina na bilo kofi katakata. Kemuni na turaga na marama ni na draki batabata oqo, ni lai yadua na bilo kofi ena vatuloa ni wasewase o Rewa. Wasewase Nausori, eratou veiqaravi tiko kina na tabacakacaka na Takala. Tu kina na ika vakalolo, tauya 3 na dola. Na sui tavioka, tauya 3 na dola. Kei na ti katakata, kofi, kei na icoi, tauya 2 na dola dua na ivakarau. Totoka na ivakarau ni kakana mai na tabacakacaka na Takala ena wasewase o Nausori. Come back. Welcome back. Have you? Silonga vina. Na, tu na ta maro nei viu, e? Vinaka, da vakavinavinaka tiko vei ira na marama ni Centenary, na veitokani ni marama. Au kila ni da tiko ena dua na cagi vou, ni lako yani vou ena siga edaidai, matai ni yabaki, noda vakanawaca yani noda lako yani vou. O ni na raici ira na marama ni Centenary ni ra ivakaukau tiko mai ena vu ni lagasere ena siga nikua. Na ikaukau sa tiko oqo ena dela ni teveli, sa i koya na ivola ni vula, nodra ivola ni vula, loma ni yabaki mai oqo. Me ra ni votai kina o ira na qase ni lotu, na loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ena loma ni noda lotu lako yani vou, era sa kauta saka mai oqo na nodra mai solia vei keda na qase ni lotu na ivola ni vula, totoka na kedra irairai, totoka na irairai ni ivola ni vula. Ka da sa vakavinavinaka kina vei ira ena cavuikalawa ni kena tosoi tiko yani ki liu na veika eso me baleta na noda qarava na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Da vakavinavinaka tiko vei ira na marama ni valenilotu levu na Centenary na kena irairai, totoka na nodra ivinivo, ka tiko kina na logo vou ni lotu eda sa tiko kina, na lawani vou eda tiko kina oqo. Da vakavinavinaka tale ga ni ra veimaliwai tiko ira na radini talatala ka ra tiko na valenivolavola, radini vunivola levu, ka kina vei ira na radini talatala, ka tiko kina vei ira na radini Prime Minister vakacegu noda vanua, ka ra veitokonitaka na cakacaka bibi ni kena laveti na lotu i Jisu ena valenilotu levu na Centenary. Na sere era na laga tiko ena mataka edaidai na veitokani marama na Centenary, na sere ka bulia, vaqaqanataka o Qalo Rogotakala ena tune kilai levu ka da kila ena yabaki sa oti, na tune ni Tui Kilakila Waqa i Ratu, ena liutaki ira tiko Taina Rabali. Dua saka mada na vakasausau levu, Centenary Women's Church Choir. Lesu. ni Kalou, noda vakabauta, Jisu na Tui, noda iVakabula. Jupili koula meda mai marau, Jupili koula meda mai marau. Raici Jisu na Luve ni Kalou. Noda iliuliu ki na lavo yago. Vinaka, da vakavinavinaka tiko kina na sere totoka mai vei ira na marama Centenary, vakavinavinaka na kena irairai. Kemuni na turaga na marama, na isulu era tokara tiko qo ka nodra isulu ena gauna ni Siga Tabu ni Tina ena loma ni yabaki qo. Da vakavinavinaka vei ira na marama tina, maliwai ira tiko na radini vunivola levu, radini talatala ni veitabana vakaboso Viti, vaka kina vei ira radini talatala qase vakacegu, kei na radini Prime Minister ni noda vanua, ka da vakavinavinaka tiko ni ra mai tukuna tiko edaidai na rai lesu ki na noda raica na 50 yabaki sa oti, nodra bula na turaga qase levu era veiliutaki mai me yacova na lawa ni vou eda sa mai tiko kina edaidai. Na soli era mai solia na marama mai na Centenary e 535 na dola. 535 na dola. Kerea me dua mada na vakasausau levu vei ira. Vinaka, sa kilai meu sa vakadodonutaka mada na nodra soli mai na marama mai na Centenary, e 585 na dola. 585 na dola. Dua mada na kena vakasausau levu. Vinaka sara vakalevu kemuni na marama mai na Centenary. Tukutuku kacivaki mai na koronivuli PTC, Pacific Theological College, na vuli ni veivolavolai, Education by Extension, ni gadrevi mo ni rairai yani na nodratou stall, volekata tiko na stall ni vuli dikonesi. Lai taroga na porokaramu vei iratou na ka ni vuli eso, me vaka na certificate level, diploma level, vata tale ga kina na BD. Tarogi iratou na kena dau, eratou sa tiko kina na gauna oqo, eratou na vakamacala vei kemuni. Kemuni o ni gadreva mo ni lai qarava yani vuli, vei kemuni na italatala, ni lai taroga na BD. Vaka tale ga kina na extension. Tukutuku mai vei iratou koronivuli mai Veiuto. Tabana ni Bula ni Veiqaravi, veiqaravi tiko ena gauna sara ga oqo. Veiqaravi e vakayacori tiko ena gauna sara ga oqo ena tabana ni bula ni noda matanitu, na veiqaravi me tekivu tiko mai na 10 na kaloko me yacova na veimama na yakavi. Ni laki rairai yani kina na turaga na marama, o ni gole mai ena solevu. Sega ni saumi na veika eratou veiqaravi kina na kena dau. Na ka e baleta na mata, ka e baleta na mata ni gacagaca. Na veiqaravi vei kemuni na itabagone, vaka tale ga kina na veiqaravi ni bati. Dua na veivuke levu ya kemuni na turaga na marama. Cauravou na gone yalewa. Na mate sureti ka vakadidiketaki ena 2002, na mate mai na mate sureti ka rauta ni 82 na pasede ni mate e Viti. Na mate ni uto kei na stroke e veitauvi ena veiyabaki mai na yabaki 40 ki na 59. Na tubu ni dra e tubu cake na 19 na pasede, kei na mate ni suka ka tubu cake na 16 na pasede. Na kensa, 300 ki na 350 na kisi vovou ena veiyabaki. E yacova tale tiko ga na noda lotu Wesele na leqa levu oqo. Ni yalovinaka ni laki laurai yani vei ira na kenadau ena mate sureti ena kena gauna totolo duadua. Keda na vakataroga tiko na cava so e vakavuna na vakatavako laurai ni 30.6 na pasede na lewe i Viti era vakayagataka tiko na vakatavako ena gauna oqo. Nutrition, na kakana lailai na kena vakayagataki na vuanikau kei na draunikau, sivia na masima, kakana uro, wili kina na lewe ni manumanu kei na gunuvi vakasivia ni suka. Alcohol, na gunuvi sivia ni yaqona ni vavalagi, e rawa tale ga kina ni wili kina na gunuvi sivia ni yaqona ni Viti ka vakavucesataka na vakaukauwa yago. Na levulevu sivia, sega na vakaukauwa yago. Na cava o rawa ni cakava rawa nikua? Na ivakasala e soli mai meda sa kakua ni vakatavako. Nona dui bolabola, tabu na vakatavako ena vanua e soqoni vata. Au vakabauta ni rairai na matata tiko na noda dui vakatunuloa. E cala vakalawa kevaka e vakayacori na vakatavako ena vanua eda tiko kina vakalevulevu na lewe ni vanua. Gauna vinaka ni soli vakasala oqo vei keda na tiko ena loma ni rara, kania vakalevu tiko na vuanikau, na draunikau, me katakata vinaka tiko na kakana ena veigauna taucoko. Gunuva vakarota ga na yaqona ni Viti, koya soti na dabe vakalevu tiko. Meda tu cake, taubale vakalailai, ni oti e dua na aua, dede vakalailai qai mai dabe tale. Ke taubale 6 na aua sa uasivi sara. Vinaka, dua sara ga na itukutuku vei keda na lewe ni turaga na marama, lewe ni lotu Wesele, da sa tiko na noda bolabola. O ni na raica e dua na itukutuku e dua na turaga. O ni na raica ni na cola sa wavoki tiko yani. Da dau kila vinaka na turaga oqo, Perame, dua na turaga damudamu, dau vakaitavitaki koya vakalevu ena soqo ni noda soqo ena rara oqo, Perame. Ka kerea o koya ni na volitaki sa wavoki yani, tauya 5 na dola, me vukei koya ga ena nona bula vakavuvale se nona bula vakacauravou. Ya na itukutuku mai vei Perame. Kena ikarua mai na stall ni Caubati, ka tiko ena Annesley, tiko kina ratou stall na Caubati. E tiko kina na ti, na kofi, na icoi ni ti, na sui ya 7 na dola, kei na yaqona 5 na dola, dua na taga, kei na 2 na dola na kena sa lose oti. Na sasaga ni valenilotu mai Caubati me duri e dua na valenilotu vou. Keda kece da sa lesu mai Caubati, da kila ni sa mai ra biuta e ra na valenilotu makawa era dau lotu kina. Ena kena tovolei me sa vakavotukanataki e dua na valenilotu tudei ena vanua, koto na kena sasaga vei ira na vavakoso lotu mai Caubati. Ka sa kerei me da siko ena vakatunuloa. Na gauna ga o na lai volia kina e dua na serve mai Caubati, o sa vukea tiko na kena tara na vale ni Kalou. Vinaka, da vakavinavinaka tiko vei iratou na turaga ni lawa ratou sa dabe tiko. Mataqali o Inoke Qilu, Mere Talenivalu Kumar, vata kei naita Yaseli, ratou na toqa tiko e vica na itukutuku. Me vueti kina na noda lagasere e loma ni lotu Wesele e Viti vata kei Rotuma. Da vakavinavinaka vei rau na solia tiko na sitivikiti. Radini talatala mai Miriama Kaci mai Igiladi. Kei na radini talatala Irinele Tadulala. Ka da vakavinavinaka ni ra tiko na luveda ka ra qarava tu na itavi mai vanua tani. Dina ni dredre beka eso na gauna, ia da vakavinavinaka ni kaci na lotu, rawa ni ra talairawarawa me ra lesu mai ki na nodra vanua dina, me ra da mai vueta vata na lotu Wesele e Viti vata kei Rotuma. Vinaka vei keda saka tale ga na lewe ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, da tiko ena loma ni Faivanua Park edaidai. Na nodratou bolabola ena yasa ni bolabola ni tabana ni bula. Sa davo tiko kina na bolabola. Nodratou na FIRCA kei na baqe na BSP. Kevaka e via dola e dua nomu account ena siga nikua, sa rawa ni dola ga e loma ni rara e Faivanua Park. E tiko tale ga kina na veiqaravi ni FIRCA. O keda da dau sasaga me da lai vakaduavatataka noda joint account na FNPF vata kei na FIRCA. So na gauna da dau lai tuva ni tuva dede ena veivanua eso. Ia oqo sa tiko, sa kau sara ga mai na noda, na rara na Faivanua Park. Keda vinakata me da lai vakaduavatataka noda account, na joint account. Sa tiko ratou na kena veilesilesi ena mataka edaidai. Vakabauta eda sega ni vakaweleweletaka na veiqaravi eso era solia tu mai o ira na luveda, ka ra lewe tu na noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ka ra mai duavata tu kei keda ena nodra tovolea ga na veitamani cakacaka era tiko kina, me ra laveta cake na lotu Wesele e Viti vata kei Rotuma. Vinaka, da vakavinavinaka tiko vei ira na marama na Centenary, na ikaukau ina lagasere. Valenivula ni 2016, se da qai tiko oqo na ikawalo ni vula. Centenary sa toso sara na January ni 2016. Sa tiko oqo na ivola ni vula, ka ra sa mai solia me nodra na qase ni lotu. Ia era kaya tale tiko ga ni o keda da sega ni na vaivotavota ena ivola ni vula e kau mai qo. Sa volitaki tale tiko ga na nodratou bolabola. Volitaki tiko na nodratou bolabola, na nodratou bolabola. Na valenilotu na Centenary e tiko, ravita na Jupili. Ena dela ga e tiko na dua na vatunuloa levu. Qo na nodratou vatunuloa na Centenary. Ka volitaki tiko kina na ivola ni vula ena loma sara ni yabaki mai qo. Qo ira na tini pepa. Karua tini pepa tiko. Dua sara na vakanuinui vinaka e gole tiko mai. Au kerea meu sa na wilika yani vei keda, au sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuvale vakaitalatala ena iwasewase o Bolatagane, ki vua na italatala Simeone Kaci kei Radini talatala Miriama Kaci. Ena nodra vakanuinui na luveda era tu mai Peritania, ra vakanuinui tiko mai ka ra sa saravi rau tale tiko mai na turaga italatala ni rau tiko ena vatavata ni lagalaga ena mataka edaidai. Nodratou bolabola na communication e volitaki tiko kina na isulu kei na ivola. Era so vinaka sara tu. Vakatunuloa ni wasewase o Lautoka. Na tabacakacaka o Toka Waqa era veiqaravi tiko kina. Tu kina na lovo katakata vinaka, na vuaka, na toa, na palusami, na kuita, tavioka, tauya 10 na dola dua na ivakarau. Na sui katakata e tu kina, na ti katakata kei na kena icoi. Wasewase o Rewa e tu kina na ika katakata vinaka, tauya 5 na dola. Na ti, kofi, e 2 na dola dua na ivakarau. Wasewase vakaturaga o Macuata e volitaki tiko kina na kuita kei na sasalu ni waitui. Nuitaka ni na gole yani na turaga na marama. E levu sara na ka e volitaki tiko ena wasewase o Macuata. Ni lai qai lai vakadinadinataka ni ko ni sa na yaco ni kea. Wasewase o Bua e buta tu kina na vakasigalevu. Vakabauta ni na rawa sara ga me sa dua na vakasigalevu na gauna oqo. Dragi batabata tiko na vanua. Ena daumaka me na dua rawa na vakasigalevu me sa katalau vakasigalevu tale ga. Tu kina na yaqona. Veiqaravi tiko na tabacakacaka o Nadi, Nadi Bua. Nuitaka ni ko ni na lai nanuma yani na nodratou vakatunuloa na wasewase o Bua. Na stall ni vuli talatala e tu tale ga kina na veika era vakarautaka o ira na luveda. Na ti, kofi, na Milo, tauya 1 na dola, kei na kena icoi, sulu vakatoga, tauya 10 na dola, neketai, tauya 13 na dola, na kena kote tale ga. Kemuni na dauvunau, kemuni na gole tiko mai yanuyanu, ni lai raica na nomuni ivakarau, na kote totoka e tu ena vuli talatala, na nodratou vakatunuloa. Tauya 35 na dola dua na kote. Ni vakalevu. Vinaka, da sa na dewa yani ki na veimatasere mai na veitabacakacaka. Nodra na marama tina ena mataka edaidai. Kevaka e dua na matasere valenilotu ena qai muri tiko mai, me na qai muria ga mai na ituvatuva eratou tuvana tiko mai na vuli oti mai Ratu Kadavulevu. Era sa vura e matada ena mataka edaidai na matasere ni marama mai na tabacakacaka o Nauluvatu. Tabacakacaka o Nauluvatu, tabacakacaka o Nauluvatu Women's Choir. Ena laga tiko na sere Kalou Dokai, me vakabulia Michael Smith, ka vaqaqanataka e Mosi na Vunisaravi, ka na liutaki ira tiko edaidai Viliame Vesikula. Kerea me dua da kidavaki ira mada e dua na vakasausau levu. Tabacakacaka o Nauluvatu Women's Choir. Totoka na kedra irairai na marama, ra bulabula vinaka, ra maliwai ira tiko na radini talatala, kei ira ra vueta cake tiko ka ra tuberi ira tiko na marama, me ra marama qaqa ena nodra cola kauveilatai na loma ni lotu Wesele e Viti vata kei Rotuma. Kerea me dua sara tale mada na vakasausau ki na matasere ni tabacakacaka o Nauluvatu. Ena wasewase o Ra e ratou veiqaravi tiko kina na tabacakacaka o Malaki. E volitaki tu kina na kuita, na lumi, vata kei na ta, tauya 5 na dola dua na ivakarau, ya 7 na dola kei na 10 na dola. Ni gole yani na wasewase o Ra. Volitaki tiko mai kina na veiqaravi tiko mai kina na tabacakacaka o Malaki. Kalorodoka, yalododonu ga me rokovi na yacamuni. Kalorodoka, yalodina ka dei ena nomuni loloma ga. Me sa dokai mo ni sa rokovi, me sa dokai na noda Kalou, me sa dokai na yacamuni, na yacamuni. Dokai na Kalou. Dokai na Kalou. Kalorodoka, yalo savasava, sa dodonu, sa dodonu, dokai. Kalorodokai, ko ni bulia ga vuravura vei ira kece ga, kece ga. Me sa dokai mo ni sa rokovi, me sa dokai na noda Kalou, me sa dokai na yacamuni, na yacamuni. Dokai na Kalou. Dokai na Kalou. Mo ni rokovi, mo ni sa dokai. Mo ni rokovi, mo ni sa dokai. Mo ni rokovi, mo ni sa dokai. Dokai na Kalou. Dokai na Kalou. Kalou dokai. Dodonu ga mo ni dokai. Dua tale mada na noda vakasausau levu ena nodra vakaitavi na marama tinada ena tabacakacaka o Nauluvatu ena wasewase ko Suva. Vinaka vakalevu na sere i kemudou na marama. Tabacakacaka Nauluvatu, vinaka vakalevu nomuni tiko rawa. Toka na nomuni sulu kei na kedra bulabula vinaka tu na marama ena tabacakacaka o Nauluvatu. Ika vakalolo kei na vudi, tauya 8 na dola kei na sui, vakamoca, tauya 5 na dola. Mai na wasewase o Lautoka, ena tabacakacaka o Waiyavi, ena valenilotu o Peceliema. Vinaka, da vakavinavinaka tiko vei ira na marama mai Nauluvatu, na tabacakacaka Nauluvatu. Na levu ni isolisoli era mai solia ena mataka edaidai e 400 na dola. 400 na dola, kerea me dua mada na vakasausau levu ki na tabacakacaka o Nauluvatu. Cavuti tiko na vakavinavinaka vei ira na liga ni matanitu era tiko ena loma ni rara ena gauna sara ga oqo. Ena tabana ni ovisa, a cavuti na vakavinavinaka vei kemuni na liga ni veiqaravi o ni maroroya tiko na lawa ena noda vanua. Vaka tale ga kina na tabana ni bula. Vinaka vakalevu sara na kena soli tiko na igu mo ni maliwai keimami tiko ena loma ni rara ena Furnival Park. Tabacakacaka ni veivakadodonutaki. Vinaka vakalevu na nomuni solia tiko na nomuni gauna. Ratou na tabana ni Firika. tabana tale ga na BSP. Sa cavuti tiko na vakavinavinaka vei kemuni taucoko sara ni mai veitokoni tiko ena ikava ni siga ni solevu. Na kena qaravi kina na lagalaga sere kei na vakacaucau ni noda vakavinavinaka vua na Kalou. Vinaka vei kemuni ga na veimatasere, ni yalovinaka. De rawa ni o ni lai register me sa taladrodro mai na noda qarava na vakacaucautaka na Kalou ena siga nikua, nomuni siga na marama. Baleta ni laurai ni levu sara toka na nomuni matasere sa register oti. De rawa ni ra taladrodro mai na noda toso. Sa tauri keda tiko na gauna. Ratou sa dabe tale tu ga na qase ni lotu, na iliuliu ni noda lotu, me ratou vakarorogo kei ira na italatala, na noda imatavuvale era gole mai vanua tani, ka ra sa mai dabe me ra vakarorogo vei kemuni na marama. Kemuni na marama ni se tiko na nomuni bolabola, ni yalovinaka me da lai register yani na vanua eratou caka tiko na registration vei iratou na itaukei ni Deans Trophy ena loma ni yabaki qo. Me rawa ni taladrodro mai na lagalaga sere, me vaka ni ra sa wawa tiko na qase ni lotu, na veiliutaki ni lotu, na loma ni noda lotu Wesele. Ena wasewase o Rewa e tu kina na ika katakata vinaka. Na ti tauya 2 na dola. Ni na raica tiko ni tiko mai na nodratou sitolo ena e dua na ten ka karakarawa levu e tu ena kona ni Suva Methodist Primary School. Voleka tiko na vanua ni vakacegu. Ni laki veisiko yani ki na bolabola kei na nodratou vakatunuloa se na ten ni wasewase o Rewa. Vinaka, na vakanuinui vinaka tale e yaco tiko mai vanua tani. Ka tiko vaqo na vakavinavinaka e tekisitaki mai nikua. Totoka na soli Steve Kiti, nei talatala Simeone Kaci, kei Radini talatala Kaci, vaka kina vei vua na marama Radini Qaselevu. Tou vou raici kemuni ka vakavinavinaka tiko mai na matavuvale nei Tomasi kei Fane mai Igiladi. Kemuni sa na veimatasere ni marama, ni yalovinaka ni da gole yani ki na vanua ni registration me lai register rawa mai kina na noda veimatasere, me rawa ni bau taladrodro mai na noda toso ena sere vakatabacakacaka. Kevaka eda raica na veimatasere ni tabacakacaka ni marama era sa register rawa, sa rauta tiko ni 20, ni 30 na tabacakacaka era sa register rawa, ka 15 tiko na veimatasere ni wasewase ni marama era sa register tale tu ga ena ivola vakarautaki. Au kerea mo ni na tarai keda tiko na gauna, de rawa ni da na toso tiko yani ka taladrodro tiko yani. Noda rogoca tiko na veiqaqa ni sere totoka eso ni sa mai cau kina ena sere vakavinavinaka ki vua na Kalou ena siga ni imatai ni yabaki ni lako yani vou eda sa tiko edaidai. Sa mai oti o ira na luveda ni veikoronivuli ena siga Vakarauwai, vaka kina vei ira veimatacakacaka era sa mai lagasere tale ga na luveda na mataveitokani ena siga enanoa, ka vaka kina vei ira na Same kei na Polotu. Ia nikua na nomuni siga na marama, nomuni siga na marama, ni yalovinaka me rawa ni taladrodro mai na noda vakarorogo tiko ena veiqaqa ni sere totoka eso ni vulica tu mai na marama ena loma ni vica na vula, ka ni mai via vakaraitaka na mata ni Kalou ena mata ni Bose o Viti edaidai. Ni o ni vakacaucautaka tale tu ga na noda Kalou, ka Kalou ni noda vanua, Kalou tale ga ni Lotu Wesele e Viti vata kei Rotuma. Io. Ko ga mai na miniti ni bose. Me vaka sa vakarogotaki tiko ena siga nanoa, mai kumuni rawa na lagalaga sere ena siga nanoa. E 14,700 61 na dola, 60 na sede. 14,761 na dola, 60 na sede. Kumuni rawa saka tiko ena siga enanoa, ena ikatolu ni siga ni noda solevu, ka da sa vakavinavinaka tiko ki vua na Kalou ena sasaga. Noda sa tovolea na lako yani vou oqo, meda sa vakaduria e dua na nodra vale na turaga na qase levu ena itikotiko ni lotu na koro tabu mai Davuilevu. Da vakavinavinaka, au vakabauta ni da tiko ena imatai ni yabaki lako yani vou. Ka da sa vakavinavinaka vua na Kalou ni soli tu na draki ka soli na kena vakasama, meda sa lai toki ira na turaga na qase levu ki na noda koro tabu, koro lomani o Davuilevu, mera vakaitikotikotaki kina. Vinaka saka vakalevu. Ia. Ia, ia. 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 Malo, malo, malo. Arai, vaka ka ga vinakati. Ia. Ia. Ha? Ia, donu. Sega ni dau vanua ga qo, matai ni sitola ga qo. Ia. Tevu ga kina, tevu ga kina na ibe. Tikina yaqona. Au qai gade yani. Vinaka ni ra vakanadaku na tabacakacaka o Nauluvatu. Era sa vure. Na tabacakacaka o Navuloa, mai na iwasewase o Davuilevu. Tabacakacaka o Navuloa, mai na iwasewase o Davuilevu. Era sa vure e matada ena mataka edaidai. Totoka na kena irairai na marama mai na tabacakacaka o Navuloa. Ka ra na laga tiko na sere, Na iValu i Jeriko. Ka bulia na sere oqo Harry Wilson, tuvana qaqana o JB Delai, ka na tauri ira tiko o Tagi Soko Mate. Kerea me dua mada na vakasausau levu vei ira na marama mai na tabacakacaka o Navuloa. Sorry. Io. Bungalo. Sega, tu sega, sega, o Nauluvatu. Jeriko, Jeriko, Jeriko. Jeriko, kena bai sa kasuraki ra. Ko na daukuni koya na vui kei Kilioni, se ko ira na tamata nei Saula. Ua sivi dua nona qase ko Josua ena ivalu mai Jeriko. O Jeriko, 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 Jeriko. Jeriko, kena bai sa kasuraki ra. Era rua kina na bai kei Jeriko. Uku na bai ka ra vakaiyaragi. Mai lavaka ko Josua ni ra sa na qaqa ni liutaki ira na Kalou. O Jeriko, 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 Jeriko. Jeriko, Jeriko, kena bai sa kasuraki ra. Josua sa liutaka na ivalu mai Jeriko, Jeriko, Jeriko. Josua sa liutaka na ivalu mai Jeriko. Kena bai sa kasura, kena bai sa kasura, kena bai sa kasura, kena bai sa kasura ka bale, bale, bale. O Josua sa liutaka na ivalu mai Jeriko, kena bai sa kasura ka bale. Vinaka, da vakavinavinaka tiko vei iratou na marama mai Navuloa ena sere totoka kei Jeriko eda rogoca tiko edaidai. Na nona lai valuta o Josua na koro levu oqo o Jeriko. Na isolisoli era mai solia na marama mai Navuloa e 200 na dola. 200 na dola, kerei me dua mada na vakasausau levu. Drau toka mada. Drau se gole, awa. Drau se gole mada i ra. E tukutuku mai vei iratou na Aferika. Kemuni ni vinakata mo ni rawata na nomuni ka ni join card. Tiko vei kemuni e vica na ka, mo ni vakarautaka mai na nomuni ivola ni sucu. A tiko na nomuni ID, a na vakarautaka sara na kena ni lai vakalewe fomu sara yani. E, ka ratou kaya tiko mai na tabana ni Aferika ni rawa ni dou vakalewe fomu ga nikua, mataka sa taura na nomudou card. Nuitaka ni sa na rairai matata ya. Kemuni na tiko loma ni rara. Na veivuke levu vakaitabera sa ratou sa solia tiko mai. Kau rogo mai na dua na ivola ni sucu. A tiko rawa vei kemuni nomuni ID. Ni vakalewe fomu sara yani vakatotolo. Ni mataka ni sa na taura na nomuni card. Kemuni na veivalenilotu, noda veitabacakacaka, veimataisoqosoqo, noda lotu, kevaka e tiko na nomuni, ni vinakata me dua na nomuni tin letter, sa na rawa tale ga me vakarawarawataki mai na vola ni bose. Vaka tale ga kina na yacadratou na trustees me kau mai vei iratou ena kena gauna totolo duadua. A vuli oti mai Wainiqilai Mission School. Kemuni na qasenivuli, kemuni na vuli oti mai kea, ni yalovinaka. Na nomuni na sitola ni Vanua Balavu, na wasewase Vanua Balavu, sa tiko mai kea na ka e baleti Wainiqelei, na koronivuli lotu mai Wainiqelei ena wasewase o Vanua Balavu. Kemuni na vuli oti, ni yalovinaka, ni nanuma na kerekere sa lako tiko mai ya ena wasewase o Vanua Balavu. Vinaka ni vakanadaku tiko na matasere mai na valenilotu mai Navuloa. Era sa vure e matada na valenilotu mai na Imanueli Church mai Nawanawa, na tabacakacaka o Nasinu. Kerea meda kidavaki ira mada ena dua na vakasausau levu na valenilotu mai Nasinu, mai Nawanawa, na veitokani ni marama. Da vakavinavinaka na kena irairai, ra bulabula vinaka o ira na marama mai na valenilotu levu oqo, na Imanueli mai Nawanawa. Ka da vakavinavinaka vua vei ira na radini qase levu, vakacegu, radini talatala Nanise Lasaro, ena liutaka tiko na sere vei ira na veitokani marama mai na Imanueli ena valenilotu mai Nawanawa. Na sere era na laga tiko, Sa totoka tu na koro ko Saioni, me vaka e tuva na qaqana qalo ro takala. Liutaka tiko na sere edaidai, radini talatala, radini qase levu vakacegu, Nanise Lasaro. Kerea me dua mada na vakasausau levu vei ira na marama ena valenilotu levu mai Nawanawa. Jisu me Jisu. Koro tabu, koro ko Saioni, koro ni Kalou, na koro cecere talei na kena irairai. Sa totoka tu, sa totoka tu, savasava na iserau kei Saioni, talei ka totoka tu na kaya mai. Saioni, Saioni. Vinaka, vakavinavinaka tiko kina veitokani marama ena valenilotu mai Nawanawa, vakatokai na Imanueli, ena vuku ni veiliutaki ni nodra na radini qase levu o Cegu, Nanise Lasaro. Vinaka vakalevu kemuni na marama, totoka ni kemuni rairai. Da vakavinavinaka vei ira na qase ni lotu, vei ira na qase levu vakacegu, nodra matavuvale na kena tuberi tiko na nomuni bula. Mo ni na rawa ni da raica na totoka ni Kalou eda qarava kei na noda laveta cake na lotu Wesele e Viti vata kei Rotuma. Na ilavo levu era mai solia na veitokani ni marama mai Nawanawa e 500 na dola. 500 na dola, kerea me dua mada na vakasausau levu ki na veitokani ni marama mai Imanueli e Nawanawa. Vinaka ni ra vakanadaku tu yani na veitokani marama ena valenilotu mai Nawanawa. Era sa vura e matada na valenilotu mai na wasewase vakaturaga o Ra. Wasewase vakaturaga o Ra mai Nalawa era sa vura e matada ena mataka edaidai. Ka sa kerei meda sa vakasausautaki ira mada ena mataka nikua. Totoka na kena irairai na marama mataqali. Totoka na kena irairai ena mataka edaidai. Ra rokataka tiko mai na roka ni lotu ka kilai tani kina na noda Kalou ena roka lokaloka. Ka da vakavinavinaka kina vua na Kalou na nodra soli bula. Sega ni tao vei ira na lakova mai na vanua yawa, nodra mai tiko e siga vica e Suva, sa bibi ga vei ira mera mai veitavi ena vuku ni kena laveti cake na lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena imatai ni yabaki ni lako yani vou eda tiko saka kina. Kerei me dua tale mada na vakasausau ki na veitokani ni marama ka ra gole saka tiko mai Nalawa ena iwasewase o Ra. Na lori DX 514. DZ 514. Sa kerei mo ni vaka ni tosoya mada na nomuni tolili. E rairai vakatawataka tiko na driveway na marama ni Idia sa tiko ga matei keitou. DZ 514. Yalovinaka ni tosoya na nomuni tolili. Ni sa vakasugusugu tiko na nodra driveway na marama ni Idia. Taukei ni vale, ko ni lai kele tiko kina. Swing low, swing low, sweet chariot, coming for to carry me home. Swing low, swing low, sweet chariot, coming for to carry me home. Swing low, swing low, sweet chariot, coming for to carry me home. Swing low, swing low, sweet chariot, coming for to carry me home. I'm gonna ride, I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready, getting ready for the judgment day. My Lord, my Lord. I'm gonna ride, I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready, getting ready for the judgment day. My Lord, my Lord. Are you ready, my brother? Oh, yes. Oh, yes. Do you want to see Jesus? Oh, yes. I'm waiting for the chariot 'cause I'm ready to go. I'm gonna ride, I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready, getting ready for the judgment day. My Lord, my Lord. Are you ready, my sister? Oh, yes. Are you ready for the journey? Oh, yes. Do you want to see Jesus? Oh, yes. I'm ready for the chariot 'cause I'm ready to go. Riding the chariot to see my Lord. Riding the chariot to see my Lord. Riding the chariot to see my Lord. I'm gonna ride in the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride in the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready to go to judgment day. My Lord, my Lord. I'm gonna ride in the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride in the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready to go to judgment day. My Lord, my Lord. Ride in the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride in the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride in the chariot to see my Lord, to see my Lord. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na lawa. Sa dina. O ratou na marama mataqali, ratou sa via raica na Kalou. Sa dina. Totoka na sere nikua. Totoka na kemuni rairai. Tou taro tiko vei keda na lewe ni lotu edaidai. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Da nanuma ga ni da vosa ga vakaperitania na tu e tauni. Sega, na vosa vakaperitania sa gole sara ga mai logana. Kerea me dua mada na vakasausau levu vei iratou na marama ni veitokani ni marama mai Nalawa. Na levu ni ilavo ratou mai solia edaidai me nodratou cau e 200 na dola. Kerea me dua mada na vakasausau levu, kemudou na marama mai Nalawa, vinaka vakalevu. Maliwai ira tiko na radini talatala, vakavinavinakataki tiko na nomuni cakacaka tiko vagumatua na talai ni Kalou. Nodra maroroi, nodra ivavakoso lotu, ka dusimaki tiko na sala me ra muria ena lako ni vou eda vakanamata saka tiko kina. Vinaka, sa kerei me sa dua mada ga noda cegu vica la na miniti me ratou rawa ni veisau na turaga ni lewa ni sa da na goleva yani na matasere ni veitabacakacaka. Da vakavinavinaka vei iratou na turaga ni lewa, ratou dabe, sega ni ratou vakatulewa me ratou biuta na itutu. Ratou dabe ga me ratou vola e vica na nodratou valelewa lalai me rawa ni na vueta cake na lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena kena lagati na sere ena noda loma ni lotu. Eseli Vatuara, Mere Talaivanaivalu, vata kei mataqali o Inoke Qilo. Kerea meda vakasosotaki iratou mada na turaga ni lewa, ratou sa mai qarava oti na itavi ena veivalenilotu. Io, io. Donu, donu. Ia, ia. Ia, ia. Vinaka, ni vakanadaku ga na valenilotu mai, so na wekada mai na wasewase o Ra. Era sa vura e matada na iwasewase, na itabacakacaka o Lami. Tabacakacaka o Lami sa vura e matada ena mataka edaidai. O Lami era na laga tiko na sere, Au na dau tacake ga, ka tuva na qaqana Josua Rabukawaqa, ena liutaki ira tiko Amelia Koroi. Kerea me sa dua mada na vakasausau levu vei ira na marama ka ra gole tiko mai Lami. Sega, sa mai tabacakacaka lako mai qo. Vinaka vakalevu Lami, vinaka vakalevu na sere totoka. Bula goci keda kina na siga nikua. Meda tacake ki na ulu ni vanua. Veiliutaki, nei Amelia Koroi. Da vakavinavinaka tiko vei ira na marama mai Lami, era mai solia rawa nikua na ilavo levu e 205 na dola. 205 na dola. Kerei me dua mada na vakasausau levu vei ira na marama mai Lami. A? Vinaka ni ra vakanadaku tiko yani na marama ena ra gole sara tiko mai Lami. Ni da lako siviti Nausori, da na gole sobu. Bera ni yacovi Wainibokasi sa na gole na sala me gole i Nakelo. Ni sivi mai Manasa. Ni sivi mai na vanua vakaturaga, sa lako tale yani na sala i liu. Ena tabacakacaka o Buretu. Na tabacakacaka o Buretu, na veitokani ni marama ka ra gole mai na tabacakacaka o Buretu. Kerea me dua mada na vakasausau levu da kidavaki ira ena mataka edaidai. Totoka na kena irairai. Totoka na nodra isulu era daramaka mai nikua. Ka ra via mai vakalagilagia na Kalou. Nodra siga na marama na siga edaidai. Ka da sa vakavinavinaka vei ira na marama e loma ni tabacakacaka o Buretu. Na tabacakacaka o Buretu, da kila na loma ni yabaki sa oti, sa mai toso kina na lotu me sa dua tale na tabacakacaka vou o Kiuva. Ia, da vakavinavinaka na tabacakacaka o Buretu ena cakacaka ni Kalou era vakayacora mai na talai ni Kalou. Era gole yani kina na veiyabaki sa oti me ra qarava na itavi, ka da raica na kena irairai nikua, da raica na totoka ni veiqaravi nodra turaga italatala, o ira na marama ra dina talatala, ena nodra susugi vakayalo na marama ena tabacakacaka o Buretu. O ni na raica na nodra isulu na marama mai na tabacakacaka o Buretu. Dau kilai tani o Buretu ena tali iri, na iri ni daku ka ra tu tale ga oqo na marama era dau cakava na cakacaka cecere oya. Na sere era na laga tiko na tabacakacaka o Buretu, Sa Noqu iVakatawa. Bulia na qaqana ka vaqaqanataka o Waisake Vueti, ka na tauri ira tiko ena mataka edaidai, Ameniasi Koro. Kerea me da sa vakarorogo vinaka sara yani ki na tabacakacaka o Buretu, ka sema tale tiko ga kina na noda loya ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena tabacakacaka o Buretu. Ni raici ira sa mai veitaba saka tiko nikua na noda loya ni lotu Wesele e Viti vata kei Rotuma. Ia. Vinaka vakalevu Ameniasi Koro. Vinaka vakalevu kemudou na marama ni tabacakacaka o Buretu. Maliwai ira tiko na radini talatala ni loma ni tabacakacaka. Na isolisoli levu era mai solia na marama na tabacakacaka Buretu. E 563 na dola. 563 na dola. Kerei me dua mada na kena vakasausau levu. Vei kemuni ga na turaga na marama, na porokaramu sa tiko tale na vanua e volitaki kina. Ke so e vinakata na porokaramu ni macawa oqo, sa tiko saka kina tauya 2 na dola. Kemuni na itukutuku mai vei ira na marama, radini qase levu ni noda lotu Wesele Viti kei Rotuma. Kemuni na radini talatala, radini talatala qase, na radini talatala taucoko sara. Na nomuni sota ni mataka ena vakayacori ni mataka ena 9 na kaloko, ka na vakayacori ena Dudley Church ga qori e Turaki. Mo ni sota kina ena 9 na kaloko. Na itukutuku ka nodra kerekere na marama radini talatala, na radini qase levu, lotu Wesele Viti kei Rotuma. Mo ni sota kina ena siga ni mataka. Vinaka saka, vura matada na tabacakacaka o Vunidakua. Tabacakacaka o Vunidakua. Na vakasausautaki ira mada ena mataka edaidai. Totoka na kena irairai na marama na tabacakacaka o Vunidakua. E dua na iwasewase vou ka koto kina na tabacakacaka o Vunidakua, da vakavinavinaka ni ra tiko na marama edaidai ka ra via mai vakacaucautaka na Kalou ena imatai ni yabaki noda solevu ena lako yani vou ni lotu Wesele eda tiko saka kina nikua. Na tabacakacaka o Vunidakua. Tabacakacaka o Vunidakua era na laga tiko na sere Dua na Domo. Sere ka bulia ka vakaqaqanataka o Semi Dali Tuicama. Ka na taura tiko na nona sere o Mereoni Gaunavinaka. Kerea meda kidavaki ira mada ena dua na vakasausau levu. Tabacakacaka o Vunidakua. Totoka na kena irairai ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu Vunidakua, vinaka vakalevu Mereoni, gauna vinaka na veiliutaki ena mataka edaidai. Totoka na kena irairai mai Vunidakua, maliwai ira tiko na radini talatala qase, ka kina na radini talatala vakacegu, na igu levu sa vakavinavinakataki. Nomuni tokoni ira tiko na marama ena tabacakacaka o Vunidakua. Na porokaramu sa volitaki tiko e 2 na dola, sa tiko ena bolabola vei iratou na valenivolavola. Dou vosoti au na Manasa. Manasa, awa. Vinaka vakalevu na tabacakacaka o Vunidakua. Ni ra vakanadaku tiko na tabacakacaka mai Vunidakua na marama. Era sa vure matada na marama ni tabacakacaka o Wainivula. Tabacakacaka o Wainivula, kerea me dua mada, kidavaki ira mada e dua na vakasausau levu. Tabacakacaka o Wainivula, okati kina na valenilotu mai Caubati, valenilotu mai Wainivula, kei na valenilotu mai Matanakilagi. Da vakavinavinaka ni ra rawa ni cabe mai na mataka edaidai, totoka na kena irairai na marama mai na tabacakacaka o Wainivula. Sere saka ni ra na laga tiko na tabacakacaka o Wainivula, au na muria ga na sere ka tuva na qaqana Mosese Salusalu, ena liutaki ira tiko o Emali Tuba ena mataka edaidai. Na kidavaki ira mada e dua na vakasausau levu. Na matasere ni wili ni marama mai na tabacakacaka o Vunidakua. Vinaka, da vakavinavinaka na matasere mai na tabacakacaka o Wainivula. Maliwai ira tiko na radini talatala. Da vakasausautaki ira tale mada ena mataka edaidai. So vei ira na marama oqo era biu, era kere cegu mai na cakacaka me ra mai tiko ena kena vakacaucautaki na Kalou ena siga nikua. Muri Jisu ena bula oqo. Qai au sa qai mai vakila na loloma levu ko ya. Sa na loloma. Au na muri ga na mosi tiagiu vakila. Niu kamata vakavulica na loloma levu sa pese tu. Muri Jisu ena bula oqo. Vinaka vakalevu Emeli Tuba na veiliutaki, na tabacakacaka o Wainivula. Na isolisoli e gole tiko mai vei ira na marama mai na tabacakacaka o Wainivula e 520 na dola. 520 na dola. Da vakavinavinakataka na tabacakacaka ni marama mai Wainivula ena isolisoli levu mai tauci ena mataka edaidai. Kemuni na turaga na marama, e dua saka na matasere da vakarau rogoca oqo, au sa kerea meu na wilika mada yani na itukutuku. Vei kemuni saka na turaga qase levu, turaga na vunivola levu, kei kemuni na noda ivavakoso, lewe ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Era sa qai tadu mai e na buturara ni lagalaga sere na ivavakoso lotu Wesele mai Canberra mai Australia. Sa i koya oqo na kena itukutuku lekaleka baleta na ivavakoso lotu Wesele mai Australia. Era sa tekivu sokalou vata tiko ena 2002 na iTaukei mai Viti ka ra vakaitikotiko mai Canberra, na koro turaga kei Australia, ka ra gadreva me ra vakarorogo vakadua ki na lotu Wesele e Viti vata kei Rotuma. Ena yabaki 2003 e qai solia yani kina na noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma na veivakadonui me sa duri na tabacakacaka ni lotu Wesele mai Canberra me vaka eda raica tiko ena mataka edaidai. Ena gauna oqo e ono tiko na ivavakoso ka ra tiko mai Brisbane, mai Campbelltown, mai Griffith, ka ratou veiqaravi tiko kina e tolu na italatala, na italatala Nemani Cakacaka, na italatala Penisa Rabai, kei na italatala Pauliasi Tamalotu. Na ivavakoso kece oqo era sema vakadodonu tiko mai ki na noda lotu Wesele e Viti vata kei Rotuma. Era sa mai tomana tiko na matasere oqo o ira na ivavakoso ka ra sa bau lai sokalou vata kei ira ena nodra siko yani ki Ositerelia, ka ra sa mai umani vata tiko na matasere ena mataka edaidai. Ena lagata tiko e dua na sere ka vaqaqana tiko ga na sere oqo na italatala Pauliasi Tamalotu, na italatala ka qaravi ira tiko mai Canberra. Kemuni na turaga na marama, ena liutaki ira tiko o Waisake Vueti. Da raici rau na turaga italatala, vakote lolo tiko na ikatai na radini talatala, e tiko sara e Taisau, na Reoni Tambalutu. Ka rua e dua, ra dau veimaroroi tiko vei keda ni da dau lako ni Australia, o ira qo ra dau veimaroroi vei keda. Maliwa ira tiko na turaga qase levu Veivuke, a se qai lesu tale ga qo mai Canberra ena vica ga na siga sa oti. Vakakina na tuirara levu ni tabacakacaka o Canberra, na qasenivuli ka duri tu mai Taisau, dua ga na lewe ni matasere Centenary, sa lai vakuria tiko na cakacaka vakalagasere mai Canberra. Sa da rogoci ira sara mada, da kidavaki ira ena dua na vakasausau levu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sere Canberra. Da vakavinavinaka tiko na sere totoka sa. Dou sa kerei sara na matasere totoka dou sa vakaitavi nikua. Dou vakadodonu sara yani ena vatunuloa. Vakarautaka me nomuni na gole mai vanua tani. Sa wawa tiko kina na turaga kei na marama. Au sa kerea na vunivola ni veivakalotutaki me sa tukuna mada na isolisoli e kau tiko mai Canberra ena mataka edaidai. Na levu ni soli era mai solia na wekada era gole tiko mai Brisbane, Fijian Methodist Circuit, Canberra. E 36,798 na dola. Qo saka na ikuri ni dola ni solevu ena siga Vakarauwai sa oti. Na ivavakoso lotu mai Brisbane Fijian Methodist Circuit kei na Canberra Fijian Methodist Circuit ena vanua levu mai Australia. Na ilavo levu e 36,798 na dola. Ni mai kumuni vata kei na dola ni solevu ena siga Vakarauwai ena 203,000. Na idola ni solevu ena yabaki oqo e 239,798 na dola. Sa kerei me dua na noda vakasausau levu sara ena vuku ni iyau levu era sa qai mai tomana tiko na noda vuvale mai Australia. Eda sa rogoca na domodra rogorogo vinaka era tadu tiko mai na noda vanua. Vinaka, da vakavinavinaka tiko na iyau levu era sa cau tiko ga kina na noda era tu mai vanua tani. Ka da vakavinavinaka ni da dau gole tale ga ni Australia. Sa ira oqo era dau veimaroroi vei keda. Mai Canberra me da sa gole tale mai ki na wasewase levu Matailobau Wainimala. Sa duri tu e matada edaidai na vatavata ni lagasere. Na matasere ni marama ena tabacakacaka o Lutu. Tabacakacaka o Lutu mai na wasewase o Matailobau Wainimala. Era sa tu e matada ena mataka edaidai. Sa kerei vei kemudou na tabana ni livaliva, dou gole mada yani vei iratou na tabana ni communication vata kei na wasewase o Saivou. E levu na vakatunuloa tiko oqo era boko tiko na kena livaliva. Ni yalovinaka dou vakusakusa yani, laurai vakatotolo na vanua e leqa tiko. Vinaka na matasere mai na tabacakacaka o Lutu. Era na laga tiko na sere Tou Ia ka Viria na Bai, ka na liutaki ira tiko o Wainikiti Sekitoro. Kerea me da vakasausautaki ira mada, maliwa ira tiko na veiitalatala tabacakacaka o Lutu, totoka na kena irairai. Ra toka na saresaredra na ivakatakilakila ni loqo vou ni lotu, ka da sa vakavinavinaka ina tabacakacaka o Lutu ena mataka edaidai. Da veinanaki na tabacakacaka o Lutu. Na veiliutaki ni Wainikiti Sekitoro. Vinaka vakalevu kemuni na marama ni tabacakacaka o Lutu. Totoka na kemuni rairai ena mataka edaidai. Na tabacakacaka o Lutu e tolu tiko na kena koro. Ka da vakavinavinaka ni ra basika, ni ra basika mai kina eso na noda talai ni Kalou era veiqaravi tu ena veiyasai Viti ena gauna nikua. Sa ra mai vakacegu na italatala qase vakacegu. Ra sa lako tale ga mai kina e levu na yaca rogo noda vanua era veiqaravi ena matanitu e noda vanua, vaka kina na veiyasai vuravura. Ira tale ga oqo era dau vakau dalo ki vanua tani. Sa rauta me vaqo na nodra isulusulu ena mataka edaidai. Baleta ni ra taura tiko na ilavo ni mai vanua tani me baleta na isau ni dalo levu duadua e Viti, ka ra vakauta tiko na turaga mataqali mai Lutu, o ira Radini Vale era sa basika ena siga nikua. Kemudou na dau ni livaliva, dou sa kerei mo dou sa gole mai. Era sa kerekere tiko na veivatuniloa eso, dou gole mada ga mai na vatuniloa ni communication. Baleta ni boko tale tu ga e vica na livaliva i kea me baleta na vakau itukutuku e vanua tani. Sa mai tao tu oqo na vuku ni kena sa mai boko na livaliva. E sa o ira na nodratou vatuniloa e tu kina i Vakalolo, kau sara tiko mai Yasawa. Na naba bulabula vinaka e vakasolaki tu vakamatau. Kei na veimataqali ceni e tu ena wasewase ni Yasawa i Ra. Kemuni na gole tiko mai na turaga na marama, ni qai sisi yani ena sitolo ni Yasawa i Ra, mo ni lai vakasigalevu kina. Na kari puaka e tu mai na tunuloa ni Totoya. Tauya 7 na dola dua na ivakarau. Vinaka, era sa vura e matada na mataka edaidai na matasere ni valenilotu mai Tamavuaiwai. Tamavuaiwai, totoka na kena irairai, da kidavaki ira mada na noda na vakasausau levu. Tamavuaiwai ena loma ni tabacakacaka o Suva. Da sa goleva oti na veivalenilotu. Ia ratou lako ga mai na marama mai Tamavuaiwai. Ratou bera tiko mai. Ia ratou via mai kaya ga nikua. Ratou via vakaitavi tale ga. Totoka na kedratou irairai mai Tamavuaiwai. Sere ratou na laga. Nomuni loloma vei au Jisu. Tuvana Qaqana, o Seru, ena taurivaki tiko, qasenivuli vakacegu o Ana Biaukula. Da kidavaki ira tale mada na vakasausau levu na marama mai Tamavuaiwai. Vinaka vakalevu tama veiwai. Na levu ni soli eratou mai solia na marama mai na valenilotu mai tama veiwai, e 201 na dola. 201 na dola, kerea me dua mada na vakasausau levu. Kemudou sa ga na cauravou ni wasewase na Bua, dou veiqaravi tiko ena loma ni rara. Ra sa kerekere tiko mai ena veiwasewase ka ra tiko ena vakatunuloa volekata na Suva Methodist Primary School. Ni yalovinaka de rawa ni mai lobi cake mada ga na tavuleni ka biu sobu tiko, baleta ni ra via sarasara tale tiko ga mai ena siga nikua. Kemudou na cauravou ni tabacakacaka wasewase na Bua, de rawa ni mai biu cake mada ga na tavuleni, me rawa ni ra bau saravi ira tale ga mai na marama. Ya na itukutuku mai vei iratou na veitalatala qase ka ratou tiko ena vakatunuloa ena yasana ki Suva Methodist Primary School. Ni vakanadaku tiko tama veiwai mai na tabacakacaka o Suva, era sa vura e matada na iwasewase tale ga o Suva, na tabacakacaka o Nadera. Tabacakacaka o Nadera, kerea me na kidavaki ira mada ena dua na vakasausau levu. Tabacakacaka o Nadera e dua ga na kena valenilotu levu, da kila ni da lako tiko e Nausori, da lako sivita. Ka okati tiko kina e 12 na mataqali ka ra vidavidai tu kina na ivavakoso lotu. Ka ra okata tu ni sa i koya tale ga na nodra tabacakacaka na valenilotu levu oqo mai Nadera. Da vakavinavinaka ni ra tu vata kei keda nikua. Ra vosota mai na dredre, ra vosota mai na veika e so tara tu na nodra bula. Sa bibi ga vei ira me ra mai vakaitavi, me ra vakacaucautaka na Kalou ena 2015, me vaka ni da mai tiko saka kina na kena imatai ni yabaki ni lawani vou eda tiko saka kina. Malua ira tiko na marama ni talatala. Kemudou na marama e Nadera sa vakarogo tale tiko ga na nomudou italatala ka via rogoca tiko na domomudou na marama ni tabacakacaka ena siga levu nikua. Da vakananumi saka tiko ga na 1 na kaloko sa da na vakacegu yani kina vakalailai me da na saravi ira na wekada mai Rabi. Wasewase o Rabi era veivakamarautaki mai na 1 ki na 2, ka na kacivi tale tiko ga kina na noda soli veiwasewase me vaka sa tekivu mai na siga e nanoa. Tabacakacaka o Nadera vei ira na marama, ena laga tiko na sere Noqu Kalou Jiova Ga. Bulia na sere ka vaqaqanataka o L Vula Kauvaki ka na tauri ira o Kesaia Seduadua. Dou kilai tu na yacana o Kesa, da vakasosotaki ira mada ena mataka edaidai. Da vakavinavinaka vei iratou na marama ratou soli certificate tiko nikua. Marama Radini Qaselevu, marama Radini Talatala mai Peritania, kei na marama Radini Talatala mai Australia. Vinaka vakalevu na tabacakacaka o Nadera, na veiliutaki ni Kesaia se duadua. Totoka na kena irairai. Na isolisoli era mai solia na valenilotu na tabacakacaka o Nadera, e 230 na dola. 230 na dola. Kerea me dua mada na vakasausau levu. Tukutuku e lako tiko mai na valenivola ni marama ena noda lotu. Ni sa kerei na mata taucoko sara ni marama ena wasewase e 56. Noda iwasewase mo ni tiko ena mata ni Centenary ena veimama ni 8 ni mataka sara ga. Na basi ena biubiu tiko ena ilakolako ki Navuso. Eda na laki vuli tiko ena siga Vukelulu kei na siga Lotulevu. Our division who speak in English, please meet at the women's office at 2 o'clock on Friday. Ena siga Vakaraubuka sara ga oqo. Tukutuku e vakauta tiko yani na liuliu ni marama, Salanieta Naucabalavu. Wasewase o Lomaiviti tu kina na yaqona tuki oti. Kemuni sa leqa tu na nomuni yaqona, ni lai vuli yaqona yani ena sitolo ni wasewase o Lomaiviti. Yaqona ni veivatu, veiqaravi tiko kina na tabacakacaka Lovoni. Matasere tabacakacaka o Suva, ni yalovinaka ni gole yani na Jupili. Wasewase o Kinoya tu kina na ti totoka. Vasakera, na ika tauya 6 na dola, kei na lovo tauya 6 na dola, na toa, na ika, na palusami kei na salad. Vinaka ni vakanadaku tu yani na marama mai na tabacakacaka o Nadera. Era sa vure matada na lewe ni masumasu ni marama mai na valenilotu mai Makoi. Valenilotu mai Makoi. Era sa vure matada edaidai, da kidavaki ira mada e dua na vakasausau levu. Na veitokani ni marama mai na valenilotu o Makoi era na laga tiko na sere, Jisu nanumi au. Bulia na sere kei na kena qaqana o Samuela Lawai, ka na liutaki ira tiko o Ulamila Dumu ena mataka edaidai. Totoka na kena irairai na marama ni Makoi. Kerea meda vakasausautaki ira tale mada ena mataka nikua. Na vakalevu na valenilotu mai Makoi, veiliutaki nei Ulemila Dumu, ena mataka edaidai. Na isolisoli levu era mai tauca na veitokani ni marama mai na valenilotu e Makoi, e 200 na dola. 200 na dola, kerea da vakasosomitaki ira tale mada. Da vakananumi tiko ga ni 1 na kaloko sa da na saravi ira tiko kina na wekada mai na iwasewase o Rabi, ka ra na mai vakabulabulataki keda tale tiko ena siga levu edaidai. Dua tale mada na itavi mai na valenilotu mai Makoi. Vinaka ni sa karua na nodra sere mai Makoi, sa oka me sa tabacakacaka o Makoi. Tabacakacaka o Makoi. Tabacakacaka o Makoi, era sa duri tale tu e matada. Da vakasosomitaki ira mada. E liu sara valenilotu o Makoi. Ia, sa vakarau oqo me sa tabacakacaka o Makoi. Ena laga na sere, Dromutu na Siga. Vinaka, da vakarorogo mada ki na valenilotu. Tabacakacaka o Makoi. Na vakalevu na tabacakacaka o Makoi. Tabacakacaka o Makoi, sa vakavinavinakataki na sere tou mai laga nikua. Na levu ni soli eratou mai tauca na tabacakacaka o Makoi e 200 na dola. 200 na dola, kerea meda vakasosomitaki ira mada. Kevaka eda na tiko na veibolabola, e dua na turaga ni wekada, na turaga ni Idia, e volitaki bini voli yani kei na pinati. Sa mai tauca tale ga e dua na nona veivuke ki na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. O Siri Das Sharma, mai solia e 10 na dola. Mai tukuna o koya oqo na kena itekitekivu ga oqo. Mai solia e 10 na dola, da vakasosomitaki koya mada ena mataka nikua. Da voli bini sara vakalevu kei na pinati. Baleta na levu ga da volivoli, na levu nona mai soli na wekada na Idia oqo. Ena wasewase o Tavua, na tabacakacaka o Nasiyani, tu kina na iKatavuteke kei na Kaikoso Kokoda, 5 na dola, dua na ivakarau. Ena wasewase tale ga o Tavua, ena tabacakacaka o Nadrau, e tu kina na vuaka ni Monasavu, Ia 5 na dola dua na ivakarau. Nuitaka ni na laki veinanumi yani vei ira na noda vuvale ena wasewase o Tavua. Wasewase vakaturaga o Kadavu e volitaki tu kina na ika vakalolo ena dalo, tauya 5 na dola. Wai ni vanua tale ga e tu kina e bali ena ibo. Ena vakatunuloa ni Magodro e volitaki tu kina na yaqona, yaqona Tuirawa. E tu tale ga kina na yaqona sa losi rawa tu. A rawarawa sara ya. Wasewase o Wailevu sa vakarautaki tu kina na vakasigalevu. Na ika vakalolo, vakamoli vinaka tu na rokete kei na kana draudrau na tubua. Katakata vakavinaka, tauya 6 na dola dua na ivakarau. Yaqona volitaki tale ga na taga, tauya 2 na dola dua na taga. Vinaka na matasere sa tu e matada edaidai. Gole tiko mai na tabacakacaka o Navuloa e wasewase o Davuilevu. Tabacakacaka o Navuloa, da vakakidavaki ira mada na nodra vakasausau levu. Na tabacakacaka o Navuloa ena laga tiko na sere Vodo ena O, ka bulia na qaqana o Linda Stolz, tuvana na qaqana Aseli Ratuara, ka na liutaki ira tiko Mereia Waqa Vonovono. Kerea meda kidavaki ira mada na vakasausau levu. Sa ira tale ga oqo na ikarua ni otioti ni matasere eda na rogoci edaidai ni bera eda na gole yani ki vei ira na wekada na wasewase o Rabi me ra vakamarautaki keda ena sigalevu nikua. Vodo ena o meu sotavi Jisu, vodo ena o meu cegu tu, vodo ena o keirau sota, vodo ena o kei na karau vakarau tu. Toki ga, vo e lailai, yaco ki kea, biuta tu mai na koro oqo, meu cegu na lomalagi vo, au sa na vodo ena o, raici Jisu, sota kaya mai kea, au na vodo ena o, keirau sota, vodo meu marauta vakacegu. Meu tu na wai veiyoga kece, meu sa qai galala mai na ca. Au vodo meu sa sota. Vodo ena o meu sotavi Jisu, vodo ena o meu cegu tu, vodo ena o keirau sota, vodo ena o kei na karau. Lako kei Jisu, niu lako kei Jisu, au lako tu, sala ga ni bula, agilosi, agilosi, kaci mai, sa na biu tu, sa na biu tu, vanua oqo, vanua oqo, au sa na vodo ena o, raici Jisu, sota kaya mai kea, vodo ena o, raici Jisu, vodo kune vakacegu, karau. Meu tu na rarawa, meu sa qai galala mai na ca. Niu vodo meu sa sota kei Jisu, vodo ena o, niu vodo meu sa sota kei Jisu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Mereia Waqavonovono. Vinaka vakalevu nomuni veiliutaki ki na tabacakacaka o Navuloa, ka oka tiko ki na iwasewase o Davuilevu. Da vakavinavinaka vei ira na marama na tabacakacaka o Navuloa. Da raica ni so sa vaka me dredre na nodra toso. Ia vakavinavinaka ni ra vosota mai na dredre me ra mai cau tiko ga ka vakaitavi na solevu ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, me vaka eda tiko saka kina na siga na marama na siga edaidai. Vinaka vei kemudou na qarava saka tiko na misini ni kacikacivaki. Levu na veivatuniloa era sega tiko ni rogoca na veika eso e tukuni tiko yani ena bolabola vakarautaki. De rawa ni laurai na kena vakalevutaki na gusu ni vosavosa kei na kena rorogo me ra rogoca ira tiko rawa ena Vanua Park ena siga levu nikua. Au sa tiko mai na nodra itukutuku ni ra kerea me ra bau vakarorogo tale ga ki na veika eso e qaravi tiko ena podium ena siga levu nikua. Ni ra vakanadaku na marama mai Navuloa, era sa vure e matada na marama mai na tabacakacaka o Waimaro. Tabacakacaka o Waimaro era sa vure e matada edaidai. Ka da sa kidavaki ira mada e dua na vakasausau levu. Totoka na kena rairai na marama ni tabacakacaka o Waimaro. Tabacakacaka o Waimaro mai na iwasewase levu o Bau. Mai na iwasewase o Rewa. Vei kemudou na qarava tiko mai na registration, de rawa ni dou volai mai na iwasewase era gole mai kina na veimatasere era mai vakaitavi. Volai saka tiko ga oqo na Waimaro ka sega tiko na iwasewase. Ia sa totoka na kemuni rairai mai na iwasewase o Rewa. Da kidavaki ira mada na vakasausau levu. Vinaka, vinaka ina tabacakacaka o Waimaro ni Wasewase o Rewa. Ena sere totoka ratou mai lagata ena siga levu edaidai. Na isolisoli levu e gole sara tiko mai na tabacakacaka Waimaro, e 411 na dola, 25 na kena sede. 411 na dola, 45 na kena sede. Dou sa kerei na iwasewase o Rabi, de rawa ni sa vakarautaki mai tiko mai na veivakamarautaki, ka na qaravi ni oti ga ena matasere eda vakarau rogoca oqo. Era sa vuqa ena buturara ni lagasere ena siga levu edaidai, na matasere ni tabacakacaka o Lagilagi mai na iwasewase o Makoi. Tabacakacaka o Lagilagi mai na iwasewase o Makoi. Kila ni dua na tabacakacaka vou, ia eda vakavinavinaka ni ra sega ni, dina beka ni vou ga na tabacakacaka, ia sa matua tiko ki na lomadra na tinada na kena maroroi na vakabauti Kalou, me vaka era sa mai vakaraitaka nikua. Kerei meda kidavaki ira tale mada ena vakasoso levu na tabacakacaka o Lagilagi ena iwasewase o Makoi. 19. Sa sega beka ni vaka na noqu tawaka na noqu vosa, sa kaya ko Jiova, ka vaka na itukituki sa vorolaki vata. Vinaka vakalevu Sikeri Mafili kei na tabacakacaka o Lagilagi ena sere totoka eratou lagata ena siga levu edaidai. Na ilavo eratou mai solia na tabacakacaka o Lagilagi e 130 na dola, 5 na kena sede. 135 na dola, 5 na kena sede. Da vakavinavinaka vei ira na tabacakacaka o Lagilagi, tabacakacaka vou. Ia da vakavinavinaka ni ra gunu, ra mai veitavi ena siga nikua. Na iotioti ni matasere eda na raica ena siga levu edaidai, ni bera ni dua na cegu lekaleka. Na matasere ni tabacakacaka o Waimaro sa qai wasewase o Bau. Tabacakacaka o Waimaro mai na iwasewase o Bau, ratou sa tu e matada edaidai. Kerei me da kidavaki ira mada na vakasausau levu. Ni ra na tuva tiko na marama mai na tabacakacaka o Waimaro mai na iwasewase o Bau. Sa da solia mada na gauna qo vua na italatala mai Igiladi, talatala Jimione Kaci, me vakabula raraba vei keda, ka vakabula tale ga vei ira na marama mai na tabacakacaka o Waimaro ka tiko vata kei keda ena siga nikua. Ni oti na nodra vakabula na italatala mai Igiladi, dou sa na qai vakaitavi na wekaqu mai na tabacakacaka o Waimaro. Ni sa tiko na turaga na qase levu, na turaga na vunivola levu. Ni tiko na talatala qase na veiwasewase, na italatala ni veitabacakacaka. Kei na ivavakoso lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Au kauta tiko mai na nodra vakabula kei na vakavinavinaka na luvemuni na goneyalewa kei na cauravou ka ra sa tu ena mataivalu ni Bolatagane. Kei ira tale ga era kacivi na cakacaka vakanasi ka ra sa lai tu i Bolatagane ka ra qarava tale tiko ga na itavi. Au kauta tiko mai na nodra vakanuinui vinaka, nodra vakabula. Era a diva me ra tiko eke, sa yawa sara ga ko Bolatagane. E 22 na aua noda na vuka waqavuka tiko mai. Ia au sa nuitaka ga ni sarasara sara tiko oqo, sa qai mataka lailai tiko ni Vukelulu vei ira. Veimama ni 2 na mataka lailai ni Vukelulu. Era sa qiri tiko ga mai ni ra sa dabe tiko ka ra sarava tiko na veika eda vakayacora tiko e Furnival Park. Keimami sa kauta tu ga mai na nodra loloma, sa nuitaki tiko ga ni da qai veinanumi tu ena veimasulaki. Keimami sa vakavinavinaka ni sa mai totoka na kena saravi tiko na live stream na yabaki oqo. Na veika kece e vakayacori tiko e Furnival Park. Sa neimami masu ni da na kalougata vata tiko ena veika kece eda mai vakayacora na noda soqo edaidai. Keimami rokovi me dokai duadua kina na Kalou. Au kauta tiko mai na nodra vakavinavinaka. Kau vakavinavinaka tiko na mai dabe tiko ka rogoca tiko na veimatasere ka sa vakavulici keimami niu na kauta lesu na DVD, baleta keimami dau koniferedi tiko na vula ko Epereli. Keimami dau veisisivi sere tale tiko ga me ra lai raica tale tiko ga kina na noda lagalaga sere ena yabaki oqo. Mai dua tiko noqu vosa lekaleka ni vakabula. Sa vakasaka tiko ga na kena levu. Vinaka vakalevu. Vinaka, kerei me dua mada na vakasausau levu ki na turaga talatala ka veiqaravi sara tiko mai Igiladi, Peritania. Ni na oti ga na matasere mai na tabacakacaka Waimaro, o ni na raica sa tuva tale tu e matana e dua na matasere. Sa qai qimaqima sara ga oqo. Na oti ga o ratou oqo sa na qai otioti na matasere i tabacakacaka o Lami. Na sere ratou na laga tiko na tabacakacaka Waimaro, Au na Sere Ga, sere nei Samu Nawai, ka na veiliutaki tiko o Atikini Takali. Kerei me da vakasausautaki ira mada, matasere mai na tabacakacaka Waimaro ena iwasewase levu o Bau. Vinaka vakalevu na tabacakacaka vei Maro. Totoka na nomudou sere ena mataka nikua. Totoka tale ga na veiliutaki nei Atikini Takali ena mataka edaidai. Da vakasausautaki ira mada na tabacakacaka vei Maro. Na isolisoli levu eratou mai solia e 180 na dola. 180 na dola. Kerei me da vakasausautaki ira mada ena nodra mai veitavi rawa ena Lako Yani Vou ni imatai ni yabaki ena siga edaidai. Kemuni saka na turaga, na marama, dau tiko na veiliutaki ni lotu. Era sa tuvani tu ga mai qo na marama ka ra sa via vakaitavi ena siga nikua. Da kila ni vosa tiko mai qo e 30 na matasere. Au sa kerea ga vei kemudou na wekada mai Rabi, na iwasewase o Rabi, mo dou basika ga mai, sa na qai cegu na lagasere. Dou vakaraitaki kemudou mai ni dou sa tiko rawa, me rawa ni oti ga eke sa da vuki yani vaqori me da na saravi kemudou ena siga levu nikua. Era sa vure e matada na siga levu edaidai na matasere ni tabacakacaka o Lami. Matasere ni tabacakacaka o Lami. Da kidavaki ira mada ena dua na vakasausau levu. Tabacakacaka o Lami ena laga tiko na sere, I Jisu Tauri Au, ka tuva na qaqana Josefa Delai. Ena liutaki ira tiko Ilisoni Lagi ena siga nikua. Da vakavinavinaka vei iratou na turaga ni lewa, Asaeli Ratuara, Sekove Delai, Asaeli Qilu. Vaka kina vei iratou na solia tiko na sitivikiti vua na radini qase levu, na noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma, radini talatala mai Ositerelia, kei na radini talatala mai Peritania. I Jisu tauri au, ni buto vei au na bogi, meu sa raica na rarama vou, na rarama vou, na dela au yacova ia, kau sa raica na vanua. I Jisu, mo ni sa tauri au. Oti na vutugu ni tale suku au. I Jisu, mo ni sa tauri au. Au tadra e dua na tadra, ni ko ni sa na liutaka na vanua lomani oqo. Ni liutaki keimami me sa yaco rawa me vanua sautu ka marau. Ni sa cava eke eda dodonu ni da sota. I Jisu, mo ni sa tauri au. Ni liutaki keimami me sa yaco rawa me vanua sautu ka marau. Ni sa cava eke eda dodonu Vinaka vakalevu na tabacakacaka o Lami, na veiliutaki, na iLesoni ni Lagi. Da vakavinavinaka na siga nikua. Na isolisoli levu eratou mai tauca na tabacakacaka o Lami e 215 na dola. 215 na dola. Kerea meda vakasosomitaki ira mada ena siga levu edaidai. Sa vosa oqo e vica na matasere ni marama tabacakacaka. Ka sega ni na oti sara, sa na oti ga sa da dua mada na cegu. Kemudou na iwasewase o Rabi, kerea ni dou sa vakarautaki kemudou mai na mataka edaidai, siga levu edaidai. Era sa vura e matada ena siga levu nikua na matasere mai na tabacakacaka o Nausori. Tabacakacaka o Nausori, ena iwasewase levu o Nausori, era sa tu e matada ena siga nikua. Kidavaki ira mada e dua na vakasausau levu. Ira oqo na itaukei ni wavu ka da takoso tiko ena tai ya ki na tai ka sa na oqo. Da vakavinavinaka na kena irairai, ra bulabula vinaka. Lewe ni masumasu ni marama ena tabacakacaka o Nausori. Maliwai ira tiko na radini talatala, qase ni tabacakacaka o Nausori, wasewase o Nausori, vua na radini talatala qase vakacegu Uluikade. Da vakavinavinaka tiko ni ra tokani ira tiko na marama ena vuku ni nodra qaravi na veitokani ni marama ena loma ni tabacakacaka o Nausori. Na sere era na laga tiko, ko cei me na sereki au, me vaka e bulia na qaqana o Sunia Tuicakau, ena tauri ira tiko Feoko Cama. Kidavaki ira tale mada e dua na vakasausau levu. Vinaka vakalevu Nausori, vinaka vakalevu na tabacakacaka Nausori, na veiliutaki nei Fioko Cama ena siga levu edaidai. Na isolisoli levu eratou mai tauca na tabacakacaka Nausori, e 541 na dola. 541 na dola. Kerei meda yadua mada na vakasausau levu, ka da vakavinavinakataki ira tiko na radini kei ira na marama ni vanua era tokona tiko na veitokani ni marama ena tabacakacaka Nausori. Ni ra gole tiko yani na tabacakacaka Nausori, era sa tuva e matada na tabacakacaka o Raiwai. Tabacakacaka o Raiwai, era sa tuva e matada na veitokani marama ena tabacakacaka o Raiwai. Ka ra na laga tiko na sere Sa Lagilagi na Yavadra. Ka bulia na sere oqo o Emerson, ka vaqaqanataka o Qalo Rotakala ena veiliutaki ni radini talatala Wati Yali mai Wai. Kerea meda vakasausautaki ira mada na marama ni tabacakacaka o Raiwai. Toka na kena irairai na marama ni tabacakacaka o Raiwai, ka ra maroroya voli na lotu ena vanua ni veivakavaletaki mai Raiwai. Na marama era sa tu e matada ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na tabacakacaka o Raiwai. Vinaka vakalevu na veiliutaki, na iradini talatala wati yali mai wai. Ena siga levu nikua. Na isolisoli era mai solia na marama ni tabacakacaka o Raiwai, e 300 na dola. 300 na dola, kerei meda vakasosomitaki ira mada. Lewe ni lotu masumasu ni marama, tabacakacaka o Raiwai. Ni ra vakanadaku na lewe ni masumasu ni marama, tabacakacaka o Raiwai, na iwasewase levu o Suva. Era sa vura e matada na lewe ni lotu masumasu ni marama mai na tabacakacaka o Kinoya. Tabacakacaka o Kinoya, na iwasewase levu o Kinoya. Da kidavaki ira mada e dua na vakasausau levu. Maliwai ira tiko mai na radini talatala qase, wasewase levu o Kinoya. Ka da vakavinavinaka tiko vei ira na marama radini talatala, nodra tokoni tiko na marama ena vuku ni lotu masumasu ni marama era lewena sara tiko. Na sere na laga na veitokani marama mai na tabacakacaka o Kinoya. Jisu sa lomani au, tuvana qaqana na italatala Josefa Buinimasi, ka na liutaki ira na radini talatala vakacegu Elina Sigadrodro. Kerei meda vakasosomitaki ira mada, lewe ni masumasu ni tabacakacaka o Kinoya. Na loloma soli wale mai na nona iserau, sega sara ni na oti nona dau lomani au. Na Kalou sa dau solia na veivuke kece ga, na loloma wavoliti keda mai cake ki ra. Jisu na noqu iVakabula sa lomani au. Jisu sa mate kina meu kunea na marau. Sa boko oti noqu cakau sa qai vakabau. Jisu na noqu iVakabula sa lomani au. Ni sa veivakalougatataki, veivakabulai, me muria nona vosa soli wale edaidai. Levu era via kania, via gunuva tu na wai. Vaqara na iVakabula me ra vakacegu mai. Jisu na noqu iVakabula sa lomani au. Jisu sa mate kina meu kunea na marau. Sa boko oti noqu cakau sa qai vakabau. Jisu na noqu iVakabula sa lomani au. Jisu na noqu iVakabula, na noqu iVakabula. Jisu na noqu iVakabula sa lomani au. Jisu na noqu iVakabula sa lomani au. Jisu sa mate kina meu kunea na marau. Sa boko oti noqu cakau sa qai vakabau. Jisu na noqu iVakabula sa lomani au. Jisu na noqu iVakabula sa lomani au. Jisu sa mate kina meu kunea na marau. Sa boko oti noqu cakau sa qai vakabau. Jisu na noqu iVakabula sa lomani au. Jisu na noqu iVakabula. Na noqu iVakabula, Jisu na noqu iVakabula, sa lomani au. Vinaka vakalevu na tabacakacaka o Kinoya, na veiliutaki, na radini talatala vakacegu Sigadrodro, ka ra liutaki ira tiko na marama ena siga nikua. Na isolisoli levu era mai tauca na marama na tabacakacaka o Kinoya e 500 na dola. 500 na dola, kerei me dua mada na vakasausau. Vakavinavinakataki ira na marama. Era qarava galugalu tu na itavi kei na maroroi na lotu Wesele ena loma ni wasewase o Kinoya. Ni vakanadaku tiko ga na tabacakacaka o Kinoya. Era sa vure e matada na matasere mai na veiwekani ni ceva. Veiwekani ni ceva, kerea meda kidavaki ira mada e dua na vakasausau levu. Ni na oti sara ga na matasere oqo, sa kerei vei kemudou na lewe ni tabacakacaka o Suva, na marama tabacakacaka o Suva, de rawa ni dou na wawa ga vakalailai, dou yalovinaka. Kemudou na itaukei ni rara. Dou wawa ga vakalailai meda na sarava mada na matameke totoka sa vakavakarau tu me vakamarautaki keda na siga nikua. Kemudou na lewe ni tabacakacaka o Suva na marama, dou toka laqo i Turaki, so toka laqo e Bagasau. Kerea meda dou waraki wawa mada la vakalailai. Ni na oti ga oqo sa da na sarava na matameke totoka sa wawa tu meda na sarava ena siga levu edaidai. Ia sara ga kemudou na marama ena tabacakacaka o Suva, na itukutuku ni tuirara levu kei na italatala qase ena iwasewase o Suva. Totoka na kena irairai na veitokani ni marama, maliwai ira tiko na radini talatala qase, veiwekani ni ceva, kidavaki ira tale mada e dua na vakasausau levu. Matasere mai veiwekani ceva, era na laga tiko na sere, Sa Maumau, na sere vulica vaqaqanataka o Aisake Vueti, ka na liutaki ira tiko o Karalaini Tui Navitilevu. Da vakavinavinaka vei ira na veinitalatala era sa tokona mai ka ra muria mai na mawe ni yava sa liu me ra maroroya ka ra tutaka na lotu ena veiwasewase eso era vakaitikotikotaki kina. Kerea me dua tale mada na vakasausau levu ina matasere mai veiwekani ceva. Vinaka vakalevu veiwekani ni ceva. Vinaka vakalevu Salome Tui Navitilevu. Na isolisoli levu era mai solia na marama mai veiwekani ceva e 400 na dola. 400 na dola, dua mada na vakasausau levu. Vinaka sara kemuni na marama, sa ra wawa tale tu ga na wekada mai Rabi ena bolabola vakarautaki ni veivakamarautaki. Na yalovinaka me ratou cegu mada la vakalailai 5 la na miniti. Na qarava tiko na lagalaga sere. Tou vuki ga vaqo me tou raici iratou na wekada na iwasewase o Rabi. 5 ga na miniti. Kemudou na tabacakacaka o Suva, dou yalovinaka. O ratou ga na tabacakacaka mo, o ratou na veivakamauritaki qo, o ratou gole tiko mai na tabacakacaka o Suva. O ratou gole mai na valenilotu mai Visari, eratou na vakamarautaki keda tiko edaidai. Dou yalovinaka meda cegu mada la 5 na miniti. Ni yalovinaka na veimatasere. Sa vakamamasu tiko yani na qarava saka tiko na teveli ni veiqaravi nikua. Ni yalovinaka. Ni yalovinaka. Au kaya tale, ni yalovinaka. Me ratou veivakamarautaki mada ga mai Rabi, me vaka na porokaramu eda qarava. Oti la e 5 na miniti sa da na qai vuki tale meda saravi kemuni na marama ena siga levu edaidai. Da vakavinavinaka vei iratou na qarava tiko na lagalaga sere, Asaili Ratuwara, Sekove Vadei, kei Noke Qilu, ka kina vua na marama Radini Qase Levu, Radini Talatala mai Ositerelia kei Igiladi. Eratou qarava tiko na soli sitivikiti. Da vakavinavinaka vei iratou na vukevuke ni Qase Levu, Qase Levu Vacegu, Talatala Tomasi Kanilagi, gone turaga na Tui Suva, ka ra mai vakatotokataka tiko na noda sarava tiko na rogo sere, na rogo meke ena siga nikua. Ni vakarau saka tiko ga ira na matameke mai ira na wekadatou mai Rabi. Na iwasewase o Wailevu tiko kina na sore ni yasi vei keda na via tei yasi. Kemudou na gole mai Peritania, ke so na veivuniyasi dou na via kauta i vanua tani, sa tiko mai na iwasewase o Wailevu. Sega, au vata ga ya baleti iratou na Suva. Three, two, one. Thank you. Sa bula na turaga Tui Vunidilo, sa bula vinaka ni bula na meke oto, sa na tiko na vena vasaka ni sa bula. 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 Na vakalevu na matabeke mai Delaitokatoka, da sarava tiko nikua. Matabeke mai Delaitokatoka, na tabacakacaka o Delaivalelevu, ena iwasewase o Naitasiri. Da vakavinavinaka vei ira na marama na nodra vosota me ra tu vakadede, sega ni dede sara. Ni da saravi ira tiko na mai vakaitavi tale ga ena siga edaidai. Kemudou na turaga ni lewa, au kerea mo dou sa dabe mai. Sa ra totolo sara tiko na marama era tu. Era sa sikinala tiko mai ni ra sa via vasigalevu. Ia da vakavinavinaka ni rawa ni da mai tiko nikua, da mai vosota vata na vakaitavi ena siga edaidai. Dua ga na siga na loma ni veiyabaki ni dau vakaitavi kina na marama. Era sa tu e matada ena mataka edaidai, ena siga, ena yakavi edaidai. Na matasere ni tabacakacaka o Nasinu. Tabacakacaka o Nasinu ena loma ni wasewase levu o Davuilevu. Kerea meda sa kidavaki ira mada ena dua na vakasausau levu. Tabacakacaka o Nasinu ena wasewase o Davuilevu. Totoka na kena irairai na marama ni tabacakacaka o Nasinu. Ka da vakavinavinaka vei ira na talatala ra duavata tiko mai vei ira na kena qaravi na itavi, ni na qase levu vakacegu, ni talatala tabacakacaka o Nasinu. Na sere era na laga tiko na marama mai Nasinu. Vakacaucautaka me vaka e vulica, tuvana qaqana Waisakaveti. Ena liutaki ira tiko Tirisa ena yakavi edaidai. Kerea meda vakasausautaki ira mada. Vinaka, da vakavinavinaka na loma ni tabacakacaka o Nasinu, na iwasewase o Davuilevu. Veiliutaki nei Teresa vei ira na marama. Na isolisoli e kau sa tiko mai na loma ni tabacakacaka o Nasinu ena iwasewase o Davuilevu e 255 na dola. 255 na dola. Kerea me dua mada na vakasausau levu. E dua saka na isolisoli e gole tiko mai na iwasewase o Totoya, ka sega ni ra yaco rawa mai na kena matasere, ka ra sa mai cau ki na solevu ni loma ni yabaki qo, era mai tauca rawa na ilavo levu e 200 na dola. Na iwasewase o Totoya e 200 na dola. Kerea me dua mada na kena vakasausau levu. Era sa vure matada na matasere ni tabacakacaka levu o Suva. Da vakasausautaki ira sara mada vakalevu na tabacakacaka o Suva. Vakavinavinakataki vakalevu vei kemuni na tabacakacaka o Suva ena vuku ni kena qaravi tiko na itavi ena loma ni noda lotu. Ka sa totoka na kena irairai na marama ni wasewase o Suva, tabacakacaka o Suva, era mai tiko ena vatavata ni lagasere ena siga levu edaidai. Rua. 200. Tabacakacaka o Suva ena laga tiko na sere Love Lifted Me, me vaka e bulia na kena ilagalaga o Howard Smith, ka na liutaki ira tiko o Salome na ulumatua. Da vakasausautaki ira tale mada, lewe ni lotu masumasu ni tabacakacaka o Suva. Very deeply stained within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me, now safe am I. Love lifted me, love lifted me, when nothing else could help. Love lifted me, love lifted me, love lifted me, when nothing else could help. Love lifted me. All my heart to Him I give, ever to Him I cling. In His blessed presence live, ever His praises sing. Love so mighty and so true, measures the soul's distress. Faithful loving service to Him belongs. Love lifted me, love lifted me, when nothing else could help. Love lifted me, love lifted me, love lifted me, when nothing else could help. Love lifted me. Souls in danger, look above. Jesus completely saves. He will lift you by His love out of the angry waves. He's the master of the sea. Billows His will obey. He your Savior wants to be, be saved today. Na vakalevu Salome na ulumatua, na vu ni veiliutaki na tabacakacaka o Suva. Love lifted me. Solisoli levu eratou mai solia na tabacakacaka o Suva. E 425 na dola. 425 na dola. Vei kemudou na qarava tiko na misini ni vosavosa ena noda rara. O ratou na mic eratou tiko e cake qo, o ratou sega tiko ni cakacaka. O ratou lagasere na tabacakacaka o Suva e rogo tiko ga e loma e cake qo. E sega ni rogo na veivatunuloa. Dou yalovinaka dou rawa ni dou gole mai, mai qaravi. Ni vakanadaku na tabacakacaka o Suva, era sa vure matada na tabacakacaka mai na iwasewase o Rewa, na itabacakacaka o Tokatoka. Tabacakacaka o Tokatoka mai na wasewase o Rewa, era sa tu e matada ena yakavi edaidai. Totoka na kena irairai. Ra gole sara tu mai na tebara. Era vosota mai na tau ni uca. Ia eda vakavinavinaka. Na matasere ni marama na tabacakacaka o Tokatoka. Ena laga tiko na sere Dromu Tu na Siga, me va e bulia ka tuvana na qaqana o Waisaka Vueti, ka na liutaki ira tiko na radini talatala Vilisi Ciri. Kerea meda vakasosoataki ira mada na tabacakacaka o Tokatoka. Totoka na kena irairai. E toka tale ga e seredra na ivakatakilakila ni noda lotu, loqo ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ka via tukuna na tabacakacaka o Tokatoka ni ra sa biuta e lodra na ivakatakilakila ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, me vaka ni ra dabe tiko na iliuliu, na vukevuke ni qase levu e Viti, Lotu Wesele e Viti vata kei Rotuma. Vinaka vakalevu na tabacakacaka o Tokatoka mai na iwasewase o Rewa. Vinaka vakalevu na veiliutaki ni Radini Talatala Vilisi Ciri. Na isolisoli levu eratou mai solia o ira na marama mai na tabacakacaka o Tokatoka. E 600 na dola, 600 na dola. Kerea meda vakasausautaki ira mada na marama veitokani marama, tabacakacaka o Tokatoka. Tukutuku mai vei kemudou na, mai vei iratou na vuli oti ni Ratu Kadavulevu School. Era lewa tiko mai na noda tuvatuva. Kerei me vagalalataki na walkway. E levu era vakasugusugu tiko i kea. Ke rawa ni galala tiko ga na sala ni veilakoyaki ena loma ni nodatou, nodra gaunisala na dau ni lagasere. Na debrief ni komiti ni solevu ena vakayacori tiko ena 4 na kaloko. Eda na sota yani ena bolabola ni o ira na wekada era lako mai valagi. Ena 4 na kaloko. 4 donu na kaloko, debrief vei kemuni na komiti ni solevu. Sa vinaka ni ra vakanadaku yani na lewe ni masumasu ni marama, tabacakacaka o Tokatoka. Mai na idromudromu ni siga era sa vura e matada na veitokani ni marama ni tabacakacaka o Namaka. Tabacakacaka o Namaka mai na iwasewase levu o Nadi. Kerea meda kidavaki ira mada ena dua na vakasausau levu. Totoka na kena irairai na marama ka ra qaravi keda tu ena vuku ni noda veilakoyaki, isema ki vanua tani, ka da vakavinavinaka ni ra bulabula vinaka na marama mai na tabacakacaka o Namaka. Sere na laga tiko luvequ lesu mai, me vakabulia na qaqana ka vakaqaqanataka Waisaka Vueti ena tauri ira tiko ena siga nikua, Moce Lutu Ganilau. Vakasausautaki ira tale mada veitokani marama na tabacakacaka o Namaka. Vinaka vakalevu na maka, vinaka vakalevu na sere. Totoka dou sa mai lagata ena siga edaidai. Sa dina na ivunau levu dou tukuna nikua. Sa yaga ga meda na lesu, da lesu tiko ki vua na Kalou. Na isolisoli levu e kau tiko mai na maka ena yakavi edaidai, e 360 na dola. 360 na dola. Da vakasosotaki ira mada na wekada, veitokani ni marama na tabacakacaka na maka. Au kila ni ra sega ni dau yali ena veilagasere taucoko ena veiyabaki kei na veivalelotu ni tabacakacaka na maka. Ka da sa vakavinavinaka kina ni ra vakaitavi tale ga ena yakavi edaidai. Volitaki tiko na ibe, na sasa, na waiwai ena wasewase o Wailevu. Volitaki tale tu ga kina na yaqona. Vakarautaki tale tu ga kina na vakasigalevu. E tukutuku ena koro makawa ni noda vanua, ena wasewase na Wesley Division, na ika vakalolo, vakavudi kei na tivoli ni Ovalau. Ika vakalolo kei na tivoli. Na karitoa kei na puri, kei na raisi, vaka chutney vinaka. Katakata tu na ti, sau rawarawa sara vei keda na lewe ni bose. Ni gole yani vua na sitola ni Wesley Division, ni lai yadua yani kina na veika au sa kacivaka tiko. Vakatunuloa e Cakaudrove ena vakasigalevu, na waci poki, chilli fish, na karitoa, vaka salad vinaka tu. Tu tale ga kina na ti. Totoka e tu kina. Na yaqona ni qamea e 3 na dola dua na beseni. Ni gole yani na turaga na marama. Na toka mai na draki, gauna vinaka me da veisiko yani kina veivakatunuloa. Vinaka na matasere sa tu e matada ena yakavi edaidai. Gole sara tiko mai na iwasewase o Nabua. Veitokani ni marama ni tabacakacaka o Vatuwaqa. Kerea meda kidavaki ira mada e dua na vakasausau levu. Tabacakacaka o Vatuwaqa. Sa ira tale ga oqo era na vakatarataka na sokalou ena yakavi edaidai. Na sere era na laga e lewe ni Samaria. Me vaka e bulia o Kenneth Plain, tuvana qaqana o Lai Veikoso, liutaki ira tiko o Mili Tabu ena yakavi edaidai. Kidavaki ira tale mada e dua na vakasausau levu. Veitokani ni marama mai na tabacakacaka o Vatuwaqa. Vinaka vakalevu Vatuwaqa, vinaka vakalevu na veiliutaki nei Mili Tabu ena yakavi edaidai. Na isolisoli eratou mai tauca na veitokani marama mai Vatuwaqa e 200 na dola. 200 na dola, kerea meda vakasausautaki ira mada ena yakavi edaidai. Manasa Vatanitawake, ke rawa ni o sa toso tiko mai na gauna oqo ki na vanua ni kacikacivaki. Veisureti tiko na wasewase o Ba na vasigalevu. Vuaka ni veikau. Volitaka tiko na tabacakacaka o Naloto. 5 na dola, dua na ivakarau. Wasewase Matailobau, Wainimala, volitaka tiko kina na ura, na vuaka, na ika kei na yaqona tale ga. Tiko tale ga kina na ti katakata. Wasewase Namoli, tiko kina na ika vakalolo, tauyawa na dola. Na kuita, na lovo vuaka palusami, ni lako yani kina turaga na marama, ni laki raica na wasewase Namoli. Kau kece tiko mai mai na yasayasa vaka-Ra. Wasewase o Vunidakua, ena tabacakacaka o Wainimako, na tanoa e volitaki tiko kina 120 na dola. Tauyadua na tanoa. Na lovo, tauya 8 na dola. Vakatale ga kina na cui ni ti. Na porokaramu ni macawa ni mataveitokani sa veisoliyaki tiko yani ena bolabola ni YPD, ni sa kerei mo ni laki dui kauta yani na nona ilavelave. Na ivola ni Sunday school e volitaki tale tiko ga ena bolabola ni YPD. Nomuni sota na mata ni tabagone ena 2 na kaloko ena yakavi ni Vakaraubuka. Nomuni sota na vuli oti ni YPD ena 2 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu ena bolabola ga ni YPD. Vinaka, na matasere sa tu e matada ena yakavi edaidai. Levu na tauni ena noda vanua o Viti. So na tauni mai Vanua Levu, tauni mai Lomaiviti. Ia era sa tu qo e matada, era gole mai na veitokani ni marama mai na tabacakacaka o Ba Town. Tabacakacaka o Ba mai na yasayasa vaka-Ra, wasewase levu o Ba. Da kidavaki ira mada e dua na vakasoso levu. Vinaka vakalevu kemuni na marama na gole sara mai vakayawa. Da vinakata meda mai veitavi ga ena solevu ni Lotu Wesele e Viti vata kei Rotuma. Sere eratou na laga tiko na veitokani marama mai na tabacakacaka o Ba, i Jisu ni tauri au, me vakabulia vakaqaqanataka Josefa Delai ena veiliutaki nei Mere Nakiole. Da kidavaki ira tale mada na vakasoso levu, veitokani ni marama mai na tabacakacaka o Ba. I Jisu tauri au, ni votu vei au na bogi, meu sa raica na rarama vou, na delana au yaco mai, kau sa raica na vanua. I Jisu, mo ni sa tauri au. Oti na vutugu ni da lesu vua. I Jisu, mo ni sa tauri au, tauri au. Au tadra, e ko na tadra, ni ko ni sa na liutaka na vanua lomani oqo. Ni liutaki keimami me sa yaco rawa me vanua sautu. I Jisu, mo ni sa tauri au. Ni liutaki keimami me sa yaco rawa me vanua sautu. I Jisu, mo ni sa tauri au, tauri au. Vinaka, da vakavinavinaka levu ki na veitokani marama, tabacakacaka o Ba Town, e wasewase o Ba. Na isolisoli era mai solia na marama era gole tiko mai na tabacakacaka o Ba, Ba Town, e 520 na dola. 520 na dola. Kerei me da vakasosotaki ira mada. Vinaka vakalevu kemuni na marama. mai Batauni ni na mai vakaitavi ena solevu ni lagalaga sere ni Bose o Viti eda tiko saka kina edaidai. Da kidavaki ira tiko na marama, na Member of Parliament da tiko vata kei keda edaidai, Honourable Salote Radrodro, ena mai veivuke tiko na kena soli sitivikiti ka ra sa dabe tale tiko ga ena yakavi edaidai. Manasa Vatanitawake, ke o ni sa rogoca na itukutuku oqo ni sa toso mai ki na vanua ni kacikacivaki. Mai vakacaucautaka na Kalou ena sere, na ivola ka vola o na italatala Ilesa Koroi. Sa volitaki tiko ena noda ivola ni bookshop ni noda lotu. Vakananumi keda tiko ga na nomuni bose na komiti ni solevu ena 4 na kaloko, ena vakaturuloa vei ira na davulagi era lako mai valagi. Dua saka na vakavinavinaka e gole tiko mai. Ira na luveda ra gole tiko mai, era vakauta tiko mai na nodra vakanuinui vinaka. Na vakavinavinaka e gole tiko mai na vuvale na Macaca, na Igiladi, era vakauta tiko mai na vakanuinui vinaka. Ni ra sega ni moce ena nodra voleka tiko ga mai, era vakaraica tiko mai na veika e vakayacori tiko ena Furnival Park ena loma ni macawa oqo. Totoka na live stream, clear vakavinaka. Qo mai Japani, maleka na sarasara, era vakavinavinakataka tiko ga mai ira na luveda. Vakauta tiko mai o Joketani Raikabula. Vinaka, da vakavinavinaka ena yakavi edaidai sa ra tu e matada. Totoka na kena irairai na matasere ni marama mai na tabacakacaka o Wainimako. Tabacakacaka o Wainimako ni wasawasa Vunidakua. Da kidavaki ira mada e dua na vakasausau levu. Na sere era na laga tiko edaidai, Gloria Sere ena Marau, bulia ka vakaqaqanataka o John Delai, ena veiliutaki na italatala Lanieta Nasedra, na italatala qaravi ira tiko tabacakacaka o Wainimako. Kidavaki ira tale mada na vakasausau levu, tabacakacaka o Wainimako. Sere na marau vei Jiova, sere ka reki tiko, sere ka reki tiko, na sere ka marau. Sere ga, sere ki vei Jiova, vakacaucautaka tu. Ni dodonu ga ni Kalou dokai ka totoka duadua ni sa totoka duadua tu. Sa kemuni na Kalou vinaka totoka taudua ga. Mo ni dokai ka vakavinavinakataki. Tubaki vua na noda Kalou. Mo ni dokai, mo ni dokai Isireli, Kalou ni Isireli. Mo ni dokai, Vinaka vakalevu na tama cakacaka o Wainimako ena veiliutaki nei talatala Lanieta Nasedra ena yakavi edaidai. Na isolisoli levu eratou mai solia na tabacakacaka o Wainimako e 303 na dola. 303 na dola. Vinaka vakalevu Wainimako, kerea meda vakasausautaki iratou mada na tabacakacaka o Wainimako. Dua saka na turaga vei kemuni na gole mai Niusiladi, o Rupeni Balawa. E dua tale na turaga sa waraki kemuni tiko qo mo drau mai veitalanoa ena yakavi edaidai. Ni vakanadaku saka tiko na tabacakacaka o Wainimako, era sa vura e matada na tabacakacaka o Delaivalelevu. Tabacakacaka o Delaivalelevu, na kidavaki ira mada e dua na vasa. DVD ni lagasere sa volitaki tiko ena communication booth ena lagasere na siga Vakaraubuka kei na siga Moniti. Tauya 10 na dola dua na DVD. Ni laki taura yani dua na nomuni lavelave. Na tabacakacaka o Delaivalelevu, o ira na marama tinada era na laga tiko na sere. Mo ni voleka mai, me vaka e bulia na qaqana o Edward Elder, ka vaqaqanataka vuniwai Mosese Salusalu, na liutaki ira tiko ena yakavi edaidai o Salote Natila. Da vakavinavinaka vua na marama radini talatala qase vakacegu. Ciwa, Flori Ciwa ka maliwai ira tiko na marama mai na tabacakacaka o Delaivalelevu. Jiova na Tui sa nona na lewa, noqu bula sa dravu i siga tu ni volekati mai vua noqu Kalou Jisu. Jiova na Tui sa nomuni ga na lewa, na noqu bula dravu i siga tu ni koni yali noqu Kalou. Yaloqu sa tagi ki vei kemuni ga, niu karamaca ka kolaici moni voleka mai vei au noqu Kalou. Meu vakacegu ina e nomuni loloma ka meu soli Jiova. Moni voleka Vinaka vakalevu Delaivalelevu. Veiliutaki nei Salote Natila ena yakavi edaidai. Na isolisoli levu eratou mai solia na tabacakacaka o Delaivalelevu e 275 na dola. 275 na dola. Kerea meda vakasausautaki iratou mada veitokani marama na tabacakacaka o Delaivalelevu. Au sa mai cava tale ga i ke me sa mai vuke na noda itokani, Manasa Vatanitawake, me kauti keda yani ena yakavi edaidai. Vinaka saka vakalevu turaga na italatala Ravoka ena nomuni veiqaravi tiko mai ena mataka me yacova mai na siga levu edaidai. Da vakavinavinaka saka tiko vakalevu vua na turaga ena nona veikacivi kei na nona veitalai e rawa ni da tiko me da marautaka tiko na nodra vakaitavi na marama tinada ena siga Tusiti edaidai vakatabakidua kei na nodra lagalaga sere. Era sa vakanadaku yani na tinada mai na tabacakacaka o Delaivalelevu ena iwasewase o Naitasiri, oqo tale ga e dua ga na tabacakacaka veiwekani, e dua ga na vanua. E mai na loma ni wasewase levu o Naitasiri, oqo o ira na marama tinada mai na tabacakacaka o Kalabu, me da kidavaki ira mada ena dua na vakasausau levu. Vei kemuni o ni kila vakavinaka na itukutuku me baleta na tabacakacaka o Kalabu, ena dua na gauna e dua sara na tabacakacaka vakaitamera ka okati tale ga kina ena dua na gauna na tabacakacaka o Delaivalelevu. A 19 taucoko na kena valenilotu, ia ni sa toso tiko na vakatubu lotu i Jisu, sa tekivu me ra vidavidai mai vakalalai eso na noda veivalenilotu ki na veitabacakacaka. Na tabacakacaka o Delaivalelevu e dua na tabacakacaka ka sucu mai na tabacakacaka o Kalabu. Da vakavinavinaka vakalevu vei ira na marama na tinada ena loma ni wasewase o Naitasiri, mai na tabacakacaka o Delaivalelevu. Oqo o ira na marama ni tabacakacaka o Kalabu, e ciwa taucoko na kena valenilotu, e tolu na kena tabacakacaka vakaivakatawa. Era na lagata na sere A Yalo na Kalou, na sere a bulia o William Sterndale, a tuvana qaqana Sir Joshua Rabukawaqa, ena veiliutaki nei Selai Wainiqolo. A Yalo na Kalou, na dodonu meda cuva ka rokovi koya ga. Vinaka saka vakalevu Sela i Wainiqolo na nomuni veiqaravi vei ira na marama na tinada mai na tabacakacaka o Kalabu. Vei kemuni na marama ni mai vakaitavi ena siga levu edaidai, vinaka vakalevu na gumatua. Da vakavinavinaka tale ga ni maliwai ira tiko na marama radini talatala vakacegu Sisilia Vakatuturaga, vinaka saka vakalevu kei kemudou kece sara na marama kei na turaga na marama radini vakatawa vakacegu eso ni sa vakaitikotiko ni qaravi lotu tiko ena tabacakacaka o Kalabu. Na nodra isolisoli era tauca e 500 na dola, meda talaci ira tale mada na dua na vakasausau. Tabacakacaka o Kalabu, na nodra isolisoli e 500 na dola. Me vaka o ni sa rogoca tiko ena curu maliwa tiko na veitukutuku eso, me tokaruataki mada ga na isolisoli eda soli ka kina na lewe ni vavakoso lewe ni lotu ena vica na siga eda vakanadakuya me yacova mai ena bogi enanoa. Na soli ka dolavi kina na noda soli e vuku ni yabaki oqo, ka ra vakaitavi kina na wekada mai Australia kei Niusiladi, e 203,000 na dola. Na soli ni veimatasere ena Vakaraubuka e kumuni rawa kina e 6,440 na dola. Ena siga Vakarauwai o ira na luveda lewe ni wilivola ni Siga Tabu e 15,585 na dola 10 na kena sede. Na siga Moniti enanoa o ira na luveda lewe ni mataveitokani era solia na ilavo levu e 14,761 na dola 60 na kena sede. Na levu ni lavo eda kumuna me yacova mai oqo, na nomuni soli ka ki na lotu na ivavakoso Lomani, 239,786 na dola 75 na kena sede. Sa bera ni okati kina na isolisoli edaidai. Na matasere era sa tuva ena vatavata ni lagalaga sere ena yakavi nikua, o ira na marama tinada mai na iwasewase o Makoi. Meda kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Ni vosota, kerea na veivakadodonutaki oqo na tabacakacaka o Davuilevu, meda kidavaki ira mada na marama tinada mai na tabacakacaka o Davuilevu ena dua na vakasausau levu. Ena iwasewase o Davuilevu. Ai Vakaruru Dina, na sere Bulia Tuvana Qaqa na vuniwai Moses Salusalu, na italatala Moses Salusalu, ena veiliutaki nei Nunia Seru. Tabacakacaka o Davuilevu, veitokani ni marama, a ivakaruru dina mai Nacava. Vinaka saka vakalevu nomuni a seru na nomuni veiliutaki vei ira na marama tinada na tabacakacaka o Davuilevu. Na nodra isolisoli e 329 na dola, 25 na sede. Vinaka saka vakalevu na sere, na soli, vinaka saka vakalevu na mai vakaitavi ena solevu ni lagalaga sere, na vakacaucautaka na Kalou ena sere kei na Same vou ena yabaki oqo, na noda solevu ni lako yani vou ena nomuni siga na marama na tinada, ena siga Tusiti edaidai, na ika18 ni siga ni vula o Okosita, 2015. Radini talatala mai Naduruvesi, Rukua, Beqa, sa kerei ke rawa ni o ni gole yani ki na tunuloa ni wasewase o Beqa. Radini talatala mai Naduruvesi, Rukua, Beqa, sa kerei ke rawa ni o ni gole saka yani ki na tunuloa ni wasewase. Mai na iwasewase o Davuilevu, eda na gole mai vei ira na marama tinada ena iwasewase o Makoi. Meda kidavaki ira mada na dua na vakasausau levu, o ira na marama tinada ena loma ni wasewase ko Makoi. Na veitokani ni marama wasewase ko Makoi, era na lagata e dua na sere bulia ka tuvana qaqana o Samuela Nawai, ena veiliutaki nei Ulamila Dumu, ena oti ni naica. Totoka na kedra irairai na marama tinada ena loma ni wasewase o Makoi. E dua na iwasewase vou me vaka eda sa rogoca tiko ena veisiga sa oti yani, ena kena vakamacalataki tiko na iwasewase o Makoi ena nodra vakaitavi o ira na luveda lewe ni wilivola Sigatabu kei na mataveitokani, a vaka tale ga kina o ira na marama tinada edaidai. Tiko maliwai ira na marama radini talatala qase ena iwasewase o Makoi. Vinaka saka na bula radini talatala Tuilovoni. Kei kemuni kece sara na marama radini talatala, kei kemuni na noda qase ni lotu, qase ni siga ena loma ni wasewase ko Makoi. Era lagata tiko na marama tinada ena wasewase makoi. Au vakabauta ni dua vata vaka kina na yaloda ena noda vakaleluya, na noda sere tiko vua na noda Kalou. Ena oti ni na ica, oya na sere era lagata vei keda ena veiliutaki nei Ulamila Dumu. Vinaka saka vakalevu na nomuni veiqaravi kei kemuni kece sara na marama tinada mai na iwasewase makoi. Na nomuni solisoli, vinaka vakalevu na soli, na nodra isolisoli na marama tinada mai makoi e 500 na dola. Na vakasausautaki ira tale mada, vinaka saka vakalevu na sere, vinaka vakalevu na soli. Ena itukutuku e tauri rawa vei ira na kena dau ni veiqaravi ni oti na nodratou lagasere na marama eratou vakarau vakaitavi, ena dua mada na noda cegu vakalekaleka ga me na rawa ni ratou na mai veisau na dau ni rogo sere. Eda na dua ga na noda cegu vakalekaleka ena loma ga ni 5 ki na 10 na miniti, me ratou na gole mai na dau ni rogo sere tarava me na kena vakuri tiko na noda rogoca na veimatasere totoka vei ira na marama tinada era vakaitavi ena siga nikua. Ia oqo ira na marama tinada ena tabacakacaka o Raiwaqa. Au kerea meda kidavaki ira mada na dua na vakasausau. E sa bera ni tauri na tikidua me baleta na sere eratou na lagata vei keda, ia meda sa na rogoci ira mada ga na tinada mai na tabacakacaka o Raiwaqa. Au kerea meda vakasausautaki ira tale mada. Eda na qai rogoca ga se sere cava eratou na lagata vei keda ena siga levu edaidai. Matasere ni veitokani ni marama ena tabacakacaka o Raiwaqa ena iwasewase levu o Suva, veisiga eda vaqara ena veiliutaki nei Jo Moceiwasa. Vinaka saka vakalevu na nodratou isolisoli eratou mai tauca rawa e 350 na dola. Vinaka saka vakalevu na sere, vinaka vakalevu na soli na mai vakaitavi. Veitokani ni marama tabacakacaka o Raiwaqa. Me vaka sa kacivaki tiko yani, eda na vakacegu toka mada vakalailai ena loma ni 5 ki na 10 na miniti mai oqo. Ka da vakavinavinaka vakalevu vei iratou na turaga ni na dau ni rogo sere eratou vakaitavi tiko mai ena mataka me yacova mai na sigalevu edaidai. Eratou sa na vakarautaki tale e lewe tolu na wekada dau ni rogo sere me ratou na mai veiqaravi yani ena kena vakuri tiko na nodra vakaitavi marama tinada mai na veitabacakacaka kei na veiwasewase. Veitokani ni marama. Vica na itukutuku mo ni na kila. Na imatai ni tukutuku vei kemuni na turaga italatala qase kei na tuirara levu ni noda veiwasewase 56 ena loma ni noda lotu. Ni mataka, me vaka o ni sa rairai kila tiko ni vakarautaki tiko e dua na porokaramu mai na Univesiti ni Ceva ni Pasifika, ka da na laki veitalanoa kina se rogo itukutuku me baleta na qele se na kena vosa beka vakaperitania e dau matata vei keda na land management. Ka vakarautaki vakatabakidua vei kemuni na turaga italatala qase kei na tuirara levu ni noda veiwasewase 56. E vakarautaki tiko e tolu na basi ka na biubiu tiko ena Furnival Park ni mataka ena 2 na kaloko ena sigalevu. Ni na laki tekivutaki tiko na porokaramu oqo mai na Univesiti ni Ceva ena veimama ni 2 me yacova yani na 5 na kaloko ena yakavi. Ena qai kacivaki ena gauna sa kele kina na basi, na kerei na nomuni veitokoni na turaga italatala qase kei na tuirara levu ke rawa ni o ni na vakaosota vakavinaka sara yani na tolu na basi e vakarautaka tiko na noda lotu, mo ni na gole yani ka laki rogo veitalanoa ena yakavi ni mataka. Na basi e vakarautaka na Univesiti ni Ceva ni Pasifika ena nodratou vinakata tiko ga mo ni gole yani vakalevulevu na noda italatala qase, tuirara levu ena noda veiwasewase mo ni laki rogoca na veika, na veitalanoa eratou vakarautaka. Sa tu na vakanuinui qori na itukutuku mai vua na noda vunivola levu ni noda lotu. Kevaka o ni gadreva na imatailalai ni tukutuku oya, au vakabauta ni sa matata na itukutuku e kacivaki tiko yani. Kevaka o ni kila mo ni vinakata mo ni kila na kena matailalai tale eso, kerei mo ni na qai gole mai ki na nodratou tunuloa na valenivolavola liu ni noda lotu, toka ga ena yasana i Maui. E se rawa ni o ni gole mai ki na vanua e qaravi tiko yani kina na kacikacivaki. Oya ena 2 na kaloko sa na tekivu biubiu kina na basi ena sigalevu ni mataka, me na laki tekivutaki na ituvatuva oqori mai na Univesiti mai Laucala ena veimama ni 2 me yacova yani na 5 na kaloko ena yakavi oqori, ena siga ni mataka, siga Vukelulu, na ika19 ni siga. Eratou sa vakarau tu na noda dau ni rogo sere me na vakuri yani na veiqaravi ena yakavi edaidai. Patilia Leqa, Soko Tagi Mate, kei Sekove Delai. Sekove Delai. Au kerea meda na kidavaki iratou mada na dua na vakasausau. Da vakasausautaki iratou mada na noda dau ni rogo sere ena nodratou sa dabe mai ena kena mai qaravi, na nodra rogoci tiko na marama tinada ena nodra lagalaga sere ena yakavi edaidai. Vinaka saka vakalevu Patilia Leqa, Soko Tagi Mate kei Sekove Delai. Eda sa na vakuria sara na noda rogo sere vei ira na marama tinada, veitokani ni marama. Era sa tekivu tawana na vatavata ni lagalaga sere ena yakavi nikua na marama tinada, veitokani ni marama mai na iwasewase o Nabua. Kerea meda kidavaki ira mada na dua na vakasausau levu. Veitokani ni marama, wasewase o Nabua. Dua na sere vakaperitania, Bulia Tuva na Qaqana o John Rata, ena veiliutaki nei Mili Tabu, Look at the World. Meda sarava mada na nona vuravura, na vuravura ka bulia na noda Kalou, na kena iukuuku talei, na kena ituvaki maqosa, rairai totoka, a veibuli taumada kina na noda Kalou. Oya na sere ni vakacaucau kei na vakalagilagi, ra vakalagilagi kina na noda Kalou. Ena sere ka buli taumada, bulia na turaga oqo o John Rata. Ni da sarava na nona vuravura na Kalou, na kena totoka, na kena talei, e vaka kina na o keda na nona tamata, era na mai seretaka tale tiko era na marama tinada ena iwasewase o Nabua ena siga levu edaidai. Da vakavinavinaka vakalevu. Duri toka e liu oqo na marama radini qase levu vakacegu. Au kerea meda vakasausautaki ira tale mada. Look at the world. Vinaka saka vakalevu vei kemuni na marama, tinada, lewe ni veitokani ni marama ena iwasewase o Nabua, vinaka vakalevu Mili Tabu na nomuni veiqaravi. Vinaka saka vakalevu Radini Qase Levu Vakacegu na nomuni lagasere, ka vaka tale ga kina vua na Radini Talatala Qase Vakacegu mai Kinoya, i kemuni na marama, lewe ni veitokani ni marama ena loma ni wasewase o Nabua. Na nodra isolisoli era mai tauca e 500 na dola. Vinaka saka vakalevu na sere, na soli, na mai vakaitavi ena vakacaucautaka na Kalou ena yakavi edaidai. Ni ra toso tu ga mai na marama, tinada mai na veiwasewase, na veitabacakacaka, na nomuni itukutuku se na ituvatuva ni bose, na agenda ni bose, vei kemuni na lewe ni bose, mo ni rairai ga yani ena noda valenivolavola, mo ni laki taura kina na nomuni lavelave. Ni sa vakananumi tale tiko ga ena lotu ena yakavi edaidai. Ena vakatara tiko na tabacakacaka o Vatuwaqa, kena vakatarataki tiko na noda sokalou, na vunau tiko, na iliuliu ni vuli talatala mai Davuilevu, Davuilevu Theological College, ena 7 na kaloko ena yakavi edaidai. Vei kemuni na noda lewe ni vavakoso, kevaka o ni gadreva me dua na nomuni joint card ni FNPF kei na FIRCA, e rawa ni o ni gole yani ki na nodratou tunuloa tiko ga ena yasana imawi ni vatavata ni lagasere. O ni na laki raici kina, raici iratou kina na kena ivakalesilesi, e rawa ni ra na qai wasea yani vei kemuni na veika eso mo ni vakarautaka mai me rawa ni dua kina na joint card ni FIRCA kei na FNPF. O ira na marama era sa tuva ena vatavata ni lagalaga sere, qo ira na marama tinada, lewe ni veitokani ni marama mai na iwasewase o Suvavou. Au kerea meda kidavaki ira mada na dua na vakasausau levu. O ira na marama tinada mai na iwasewase o Suvavou. Na sere e bulia o Semi Dalituicama, tuvana qaqana o Melaia Dalituicama, ena veiliutaki nei Akusita Weleilakeba, Ni Tauri Au Noqu Kalou, Ni Tauri Au. Qori na nodra itavisere vei keda o ira na marama veitokani mai na iwasewase o Suvavou. Ni tauri au noqu Kalou, veitokani ni marama wasewase Suva Vou. Vinaka saka vakalevu na nomudou sere totoka na marama tinada kei na nodra isolisoli levu tale ga, e 511 na dola. Da vakavinavinakataki ira tale mada na marama tinada mai na iwasewase Suva Vou. Akusita Welela Keba, vinaka saka vakalevu na nomuni veiqaravi, veituberi ena sere vei ira na marama tinada. Vei kemuni na noda lewe ni bose, ni Bose ko Viti, ni sa vakananumi tiko ga mo ni qai rairai yani ki na valenivolavola liu na Epworth House, mo ni laki taura kina na nomuni lavelave na ituvatuva beka se na itukutuku ni bose ni yabaki oqo, 2015. Na lotu ena yakavi edaidai ena soli vunau tiko kina na iliuliu ni vuli talatala. Ena vakatara tale tiko ga ena sokalou oqo na tabacakacaka o Vatuwaqa. Na DVD sa volitaki tiko ena nodratou tunuloa na tabana ni tukutuku ni noda lotu na communications booth. DVD se na veleti ka katoni kina na veisere eso ena siga Vakaraubuka kei na siga Moniti ena noa, tauya 10 na dola. Na nodratou tunuloa na tabacakacaka o Waimaro na Ulucavu e volitaki tu kina na sui malumu, na ibe katurua, na yaqona kei na sasa. Kevaka o ni gadreva na veika e kacivaki tiko ni oya, rawa ni o ni gole ki na nodratou tunuloa na tabacakacaka o Waimaro na Ulucavu. Valenilotu e Peceliema, eratou veisureti tiko yani, volitaki tale tu ga kina na sui katakata, na ika vakalolo, na ti. Wasewase o Makoi, na vakasakera, ika vakalolo, na roti kei na kena icoi ni ti. Na iwasewase o Vatukarasa, volitaki tu kina na ti katakata vakasucu. Lako vata na madrai vakayaloka, dua na bilo ti kei na kena icoi. Veisureti tiko na tabacakacaka na FIRCA kei na FNPF kevaka e via dua na nomuni join card. Rawa ni o ni gole yani ki na nodratou tunuloa na bolabola eratou na qai laki vakamatatataka kina na veika eso mo ni na vakarautaka yani. Kevaka o ni gadreva, o ni na vola yaca edaidai, sa na rawa ni o ni taura tale na nomuni join card ena siga ni mataka. Na tunuloa ni na Methodist Book Store, eratou veisureti tu mo ni gole yani ka laki raica na veika eso e volitaki tu kina. Na iVolatabu, na sere, na iviu. Wasewase o Tavua, e veiqaravi tiko kina e siga edaidai na tabacakacaka o Naseyani, na ika tavuteke kei na kokoda kai koso, tauya 5 na dola. Eratou volitaka tiko na tabacakacaka o Nadrau na vuaka, tauya 5 ga na dola. O ira na marama era sa tuva tiko ena vatavata ni lagalaga sere, ni ra tovolea me ra tuvai ira tiko vakavinaka ena veidomo eso, me ra veirogoci domo vakavinaka. Era na waraka tiko na nodra tuvani o ira na marama totoka era sa duri tu e matada, ena kacivaki tiko eso na itukutuku leleka. Da vakavinavinaka vakalevu vei iratou na dau ni rogo sere, Patilia Leqa, Soko Tagi kei Seko Vidalai, ena nodratou vakaitavi ena siga levu nikua. Na nodra rogoci tiko ga o ira na marama tinada, volai na veika eso e rawa ni vukei kemuni ena nomuni laki lagalaga sere ka vakaitavi tiko ena sokalou ena veigauna eso ni cava na noda vakaitavi vata ena Furnival Park. Da vakanamata tiko ki na siga ni mataka, Vukelulu, vakatabakidua na noda veiqaravi ena mataka vei ira na turaga tamada. Ena qai laki tekivutaki na lagalaga sere ena veivalelotu kalasi 5, dewa yani ki na kalasi 4 ni oti na vakasigalevu. Da vakavinavinaka saka vakalevu ni ra dabe saka tiko na qase levu vakacegu, na italatala Tomasi Kanailagi, na qase levu ni noda lotu, Reverend Doctor Nawadra, na qase levu vakacegu, qase levu veivuke vakacegu, Ratu Peni Volavola, na vunivola levu ni noda lotu, Reverend Doctor Vakadeo Vosa, kei ira tale ga na noda vulagi era tiko ena vatavata ni sere, ni rogo sere ena siga levu edaidai, me ra rogoca na veimatasere totoka era mai vakaitavi. Vakavinavinaka vakalevu ni tiko tale ga na marama lewe ni Palimedi, Mrs Radrodro, vinaka saka vakalevu na nomuni mai tokoni ira tiko na nomuni itokani marama, veitokani ni marama era mai lagasere tiko ena siga edaidai. Era tuvani tiko vakamalua o ira na marama era mai tuva tiko ena siga levu edaidai. Eda na waraki ira mera tuvani sara vakavinaka. Era tuvani tiko vakadomovata mera veirogoci domo, totoka na kedra irairai, era vakarautaki ira ena dua na gauna me yacova mai nikua. Kei kemudou tale ga na itokani dou veivuke tiko ena kena biu vata na veipoidi eso ni veimatasere era mai vakaitavi. Ni ra vakarautaki ira mai ena dua na gauna sa oti, era vinakata mera mai tuvani sara vakavinaka, me rairai vinaka, me vaka ni ra marama rairai vinaka. Era duri tu, era marama naita, o ira na marama era duri tu qo. Qo sara tale ga na matasere e kauta na ulu ni covi ni wasewase veitokani ni marama. Na iwasewase levu o Bau, meda kidavaki ira sara mada ena dua na vakasausau. Me vaka ni o ni rogoca tiko na lewe ni noda ivavakoso, a kerei tiko yani ena vica na macawa sa oti, ni rogo mai na veiyasana ena Domo i Viti, na kena kerei tiko yani ke rawa ni suka lesu mai na ulu ni covi e tiko vei kemuni na veimatasere. E dua na ulu ni covi sa suka mai edaidai, era kauta lesu mai na marama tinada mai na iwasewase levu o Bau, sa mai soli vakadewataki sara vei iratou na kena dau ni veiqaravi e valenivolavola. Sa tiko oqo na ulu ni covi era a kauta ena 2008. Na iotioti ni gauna eda rogo sere kina, eda veisisivi sere kina, ni bera ni mai cegu toka vakalekaleka, era sa na qai vakaitavi tale edaidai. Na sere a bulia o Perkins, tuvana qaqana o Qalo Rokotakala, o koya na liutaki ira tale ga na marama veitokani, na veitokani marama ni wasewase o Bau ena sere Sa Totoka Tu. Au kerea meda kidavaki ira tale mada na dua na vakasausau levu, dua tale mada na vakasausau vei ira na marama, veitokani ni marama ni wasewase o Bau. Sa totoka tu, sa totoka tu na isulu i Saioni, totoka qai savasava na isulu mai Saioni. Sa totoka tu, sa totoka tu, savasava talei ni ko uku cavu ko sa totoka tu, sera mai na isulu i Saioni. Vinaka saka vakalevu vei kemuni na marama, veitokani marama ena iwasewase o Bau. Dua saka tale mada na noda vakasausautaki ira na marama tinada. Oqo ira na marama e vakasakaciva tiko era kauta na ulu ni icovi ena iotioti ni gauna eda rogo sere kina. E tukuni tiko ni ratou na vakacegu mada yani, ena qai mai dua tale na nodratou sere. Da vakavinavinaka vakalevu ira na marama tinada, eratou na vakacegu yani vakalailai, eratou na qai mai lagasere tale. Ena qai kacivaki vata kina na nodratou isolisoli, eratou vakarautaka tiko mai vei ira na marama tinada mai na iwasewase o Bau. Radini talatala qase ena iwasewase o Bau, vinaka saka vakalevu na nomuni veiliutaki kei kemuni kece sara na marama radini talatala na veitabacakacaka ena loma ni wasewase levu o Bau. Eratou na qai mai lagata na nodratou sere ka tarava, ena qai kacivaki vata kina na nodratou isolisoli. Da vakavinavinaka tiko vakalevu vei ira na marama tinada ena veitabacakacaka, na veiwasewase era mai vakaitavi tiko. E tiko e dua na teveli ni veiqaravi mai vei iratou na koronivuli ni veivakarautaki ni vuli talatala cokovata ena lotu ena Pasifika, na Pacific Theological College, Education by Extension. E tiko na nodratou teveli ni veiqaravi ena tunuloa ni tabacakacaka ni dauvunau kei na sere. Eratou tiko kina e vica na marama radini talatala, tiko kina na radini qase levu vakacegu, radini talatala Joana Waqairatu, kei ratou e vica na gonevuli mai na Pacific Theological College. Eratou veiqaravi tiko kina mo ni laki taroga yani kina na matailalai. So vei kemuni na noda qase ni lotu ni via vuli tale na Education by Extension, me vaka eda kila, e rawa ni da tiko ga i vale, eda vuli tiko, eda qai vakauta tiko yani na veika eda sa toqa rawa vei ira na kena dau, me ra laki raica mai na veika eda sa rawata ena noda vuli. Na Bachelor of Divinity by Extension, e tiko tale ga kina na sitivikiti kei na diploma. Oqo e dua na koronivuli ka veitokoni kina vakalevu na noda lotu, na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. E tokona na veiqaravi ni Pacific Theological College, era tiko kina eso na noda italatala ka ra vuli tiko ena degree kei na master's level, na ivakatagedegede ni bachelor kei na master's era qaravi tiko mai na Pacific Theological College. Vei kemuni na italatala ni noda tabacakacaka, na vada ni turaga, vei kemuni na qase ni lotu, o ni gadreva mo ni vuli ena Education by Extension. E dola tale tu ga vei kemuni na cauravou, goneyalewa, ni se qai biu vuli ga fomu 6, fomu 7, se kevaka o ni vuli tiko ena University ni Ceva ni Pasifika se na FNU, ni vinakata mo ni vuli Vola Tabu, e rawa ni o ni laki vuli tale ga ena extension, Education by Extension, e dau kilai tu na PTCEE. E rawa ni o ni gole yani ni laki vakatataro kina. Ko ira na marama tinada mai na veiwasewase, na veitabacakacaka, era gole tiko ga mai me ra mai vakaitavi na nodra cau ena lagalaga sere, na sere vou, na Same, na noda vakavinavinaka vua na noda Kalou. Ni da yacova tale mai e dua na yabaki vinaka, na yabaki lagilagi ni noda lotu, ena noda vakadinadinataki Jisu ena draki ni bula kece ga eda bula kina. Me vaka sa kacivaki oti tiko yani, era sa vakaitavi oti o ira na luveda mai na veikoronivuli, ena veivanua ni cakacaka, o ira na luveda lewe ni wilivola ni Siga Tabu, mataveitokani e nanoa. Nikua era mai vakadinadinataki Jisu tiko o ira na marama tinada mai na veivalenilotu, veitabacakacaka kei na veiwasewase. Totoka vakaoti na kedra irairai na marama era tuvani tiko ena vatavata ni lagalaga sere. Eda na waraki ira, era na toso tiko vakamalua. Ia me ra tuvani vakavinaka, e rairai vinaka na kena irairai. Era rairai vinaka taucoko me tekivu mai na mataka me yacova mai na yakavi edaidai. Qo ira na marama tinada ni wasewase levu o Suva, da kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Veitokani ni marama ena iwasewase o Suva. Wai ni koula, na roka ni nodra vinivo kei na nodra sulu i ra. Sala vata kei na kena rosi rairai vinaka. Na isulu vata oqo era tokara ena nodra, na kena roka vata. Era tokara ena kena marautaki na yabaki 50 ni tugalala ni noda lotu ena yabaki sa oti. E sega ni kainaki ni vinivo vata ga oya era dara tiko oqo, sa dua tale na set vou era dara tiko oqo. E dua tani o koya era dara na yabaki sa oti, e dua tani na kena oqo. Ia e tautauvata kece ga na kena veivolavolai wai ni koula. Era curu maliwa tiko na marama italatala qase, radini talatala qase ni wasewase o Suva, radini vunivola levu ni noda lotu, o ira na radini talatala ena veitabacakacaka eso. I kemuni kece sara na marama tinada ena veitokani marama ni wasewase o Suva. Era na lagata na sere ka bulia tuvana qaqana, Ratu Aca Vunakece, ena veiliutaki nei Kesaia Seduadua, Sa Lagilagi ka Rui Totoka, na sere era na lagata vei keda ena yakavi edaidai. Sa lagilagi ka rui totoka na koro ko Saioni Vou. Vinaka saka vakalevu veitokani ni marama wasewase e Suva. Vinaka saka vakalevu marama Kaivata kei Saia se duadua na nomuni veiliutaki vei ira na marama tinada. Da vakavinavinaka vakalevu o iratou kece na marama radini talatala qase ena wasewase e Suva, eratou solo tiko. Domo totoka na kamica na domodratou. Na marama radini talatala qase ena wasewase e Suva, radini talatala na tabacakacaka na Uluvatu kei na marama radini vunivola levu ni noda lotu. Vinaka saka vakalevu na vakaitavi. Na nodra isolisoli levu e 1230 na dola, da vakavinavinakataki ira mada na marama tinada, veitokani ni marama ena wasewase e Suva. O ni sa vakananumi tiko ga na noda italatala qase kei kemuni na noda qase ni lotu, na turaga na tuirara levu ni veiwasewase me baleta na igolegole ki na University ni Ceva ni Pasifika ni mataka, na vuli, na veitalanoa eratou vakarautaka, eratou vakarautaka vata tale ga mai na kena basi, e tolu na basi sa na gole tiko mai me na mai kauti kemuni yani ki Laucala, ena biubiu tiko ena 2 na kaloko, na tekivutaki na veiqaravi na vuli se na veitalanoa ena veimama ni 2 me yacova yani na 5 na kaloko ena yakavi. Oqo me baleta tiko ga na kena maroroi, veitalanoataki, na kena vakayagataki, na kena vakayagataki kei na kena maroroi vakavinaka sara na qele vakauasivi na noda qele, na qele ni noda lotu. Land management, ena kena veitalanoa ena yakavi ni mataka mai na University ni Ceva ni Pasifika. Na nomuni sota na radini talatala kece sara ena mataka lailai ni mataka na 9 na kaloko, oqori ena valenilotu na Dudley Church, e toka ga oqo e Turaki. Na itukutuku mai vua na marama radini qase levu, vei kemuni kece sara, na marama radini talatala qase, radini talatala ni veitabacakacaka, ena nomuni sota ena mataka lailai ni mataka na 9 na kaloko ena Dudley Church. Na itukutuku mai vua na radini qase levu. Na komiti ni solevu, vei kemuni na turaga, marama tale ga o ni lewena na komiti ni solevu, kerei ke rawa ni o ni sota mada yani ki na bolabola e toka ga na imatai ni bolabola ena yasana imatau ni vatavata ni lagalaga sere. Mai na iwasewase o Suva, eda na gole sara ki na bucabuca o Rewa. Oqo o ira na marama tinada na iwasewase levu o Rewa, meda kidavaki ira mada ena dua na vakasausau. Da vakavinavinaka saka tiko vakalevu vei ira na marama tinada mai na iwasewase levu o Rewa ena nodra gole mai mera mai vakaitavi, totoka na kedra irairai. So vei ira na noda marama eda raici ira tiko edaidai, eda sa dau raici ira na veigauna sa oti yani. Eda raici ira ni ra se tiko ga. Sa vulavula sara na drau ni ulu, ia era sega ni oca rawa ena nodra lako mai mera mai vakacaucautaka tiko na noda Kalou ena sere. Dua tale na yabaki vou, dua na ilakolako vou vei keda. Na iwasewase o Rewa, Ko i au sa bula, na sere bulia o Waisake Vueti, ena veiliutaki ni radini talatala Vilisi Ciri. Au kerea meda vakasausautaki ira tale mada na marama, o ira na tinada mai na iwasewase o Rewa. Sa bula vakai koya voli, mai liu edaidai tale ga. Koi au sa bula vakaiyau ga na matasere ni veitokani ni marama ena iwasewase o Rewa. Vinaka saka vakalevu radini talatala Velesi Ciri na nomuni veiqaravi. Vinaka vakalevu vei kemudou na marama dou gole tiko mai na valenilotu mai Naselai, mai Nakaile, mai Dreketi, mai na vei kemudou na marama mai na Bureonoco, vinaka saka vakalevu na mai vakaitavi ena veitabacakacaka na veivalenilotu ena loma ni wasewase levu o Rewa. Vinaka saka vakalevu na mai vakaitavi ena yakavi edaidai. Ena gauna e ciqomi kina na nomudou isolisoli, ena qai kacivaki yani. Sa tu na vakanuinui vei kemudou na noqu itokani dau qarava tiko na kumuni ni soli, ke rawa ni qai yaco mai na nodratou isolisoli na marama tinada mai na iwasewase o Rewa. Na komiti ni solevu, sa tokaruataki tiko ga na kerekere ke rawa ni dau sota yani na lewe ni komiti ni solevu kei na tunuloa, e toka ga na imatai ni tunuloa ena yasana imatau ni vatavata ni lagalaga sere. Na tunuloa ni wasewase o Bau, volitaki tu kina na ivola ka yacana Na iLakovi ni Vanua, na ivakamacala ni veivanua ka ra volai tu ena iVola Tabu kei na kedra itaba ena gauna oqo, lako vata kei na kena tiki ni Vola Tabu. E volai sara tu ga ena vosa ga vakaitaukei. 10 na dola, 125 na itaba tiko e loma ni vola oqori, ka 250 taucoko na taqa ni veva, na drau ni veva ena ivola oqo, Na iLakovi ni Vanua. Mai na iwasewase o Rewa eda na gole sara ki na muaira ni noda vanua. Eda vakavinavinaka vua na Kalou ni solia tu na draki, na draki e vakarautaka vei keda ena siga edaidai, me donumaki ira na marama tinada, o ira tale ga na vakaitavi na veisiga sa oti yani. Eda vakavinavinaka tiko vua na Kalou ena draki e vakarautaki vei keda. Ia, ena vica ga na miniti sa oti, au sa vakila ni sa cilavi au mai na matanisiga. Sa ira sara beka ga na marama oqo era kauta tiko mai na siga. Oqo ira na marama ena iwasewase levu o Nadi, meda kidavaki ira mada ena dua na vakasausau. O ira na wekaqu mai na muaira ni noda vanua, veitokani ni marama wasewase o Nadi, Sa Cabe Cake ko Jiova, na sere e bulia tu vua na qaqano o Semi Dalituicama. Na turaga oqo e liutaka na nodra sere e volai tu ga na matai ni yacadra o Nemani. Da vakavinavinakataki Nemani tale ga ena nona veituberi vei ira na marama tinada. Au kerea meda vakasausautaki ira tale mada na marama tinada mai na iwasewase o Nadi. Vinaka saka vakalevu, vinaka saka vakalevu vei kemuni na marama tinada na iwasewase levu o Nadi. Sa cabe cake ko Jiova, dua na sere totoka. Vinaka saka vakalevu na mai vakaitavi ena siga levu edaidai. Ena gauna e ciqomi kina na nomudou isolisoli na marama tinada mai na iwasewase o Nadi, ena qai kacivaki yani. Vinaka vakalevu Nemani, kei kemuni kece sara na marama tinada mai na iwasewase o Nadi, ena nomuni gole mai, nomuni gole mai na muaira ni noda vanua, na nomuni mai vakaitavi rawa ena solevu ni lagalaga sere ena yabaki oqo, 2015. Na nodratou isolisoli na marama, veitokani ni marama ni wasewase o Rewa, e 2002 na dola. Kerea meda vakavinavinakataki ira mada na marama tinada mai na iwasewase levu ko Rewa, 2002 na dola. Vinaka saka vakalevu na soli, vinaka saka vakalevu na loma vinaka, na cau kei na lotu i Jisu eda lewena. Eratou sa vakaitavi rawa na marama mai na Tebara, eda gole sara ki na muaira ni noda vanua. Era sa tuvani tale oqo o ira na marama tinada mai na iwasewase o Bau. Kerea meda na kidavaki ira tale mada na dua na vakasausau. Eda sa rogoca oti e dua na nodra sere, era lagata kina na sere Sa Totoka Tu. Veiliutaki tale tiko vei ira o Qalo Rotakala. E dua na marama eda kila vakavinaka na nona veiqaravi ena veiyabaki sa oti yani me yacova mai daidai. Era se veiqaravi tiko ga ena tabacakacaka ni Dauvunau kei na Sere, vakabibi ena valenivolavola ka qaravi kina na sere ena loma ni noda lotu ni kena valenivolavola liu e Suva. Me vaka o ni sa dau qarava tiko mai na veitabacakacaka, na veiwasewase ena loma ni noda lotu ena veiyabaki, o ni dau veisureti mai ki na valenivolavola ni noda lotu me baleta na nodra laki tuberi na lewe ni noda matasere. Ena vuqa na gauna e dau gole tu yani e dua na yaca eda dau kilai koya kina o Pu Qalo. E dau gole yani o Pu Qalo me laki veituberi ena sere vei kemuni na veimatasere. E dau qaravi tale ga ena veiyabaki na nodra vuli na dau ni na iliuliu ni veimatasere. E dau qaravi tu ena Epworth House ena veiyabaki. Ka o ni dau sotava kina na marama oqo, e dau wasea kina na veika e kila me baleta na sere. E dua ga na kerekere ki vei kemudrau na draiva ni lori e rua ka kele tiko ki na matamata levu, mai vaka mai na Dudley High School. Kerei ke rawa ni laki vagalalataki mada na lori e rua me lako mai e dua na iusana levu na nuku me mai sova e loma ni rara, me rawa ni da butuka me mamaca tiko kina na yavada o keda da veitosoyaki tiko e loma ni rara. Sa kerei tiko na veitokoni vei kemudrau na turaga se marama beka, na draiva ni lori lalai e rua, ke rawa ni laki vagalalataki na matamata me na gole mai na lori levu ka usana tiko mai na nuku. O ira na marama tinada ni wasewase o Bau. Era na lagata tiko vei keda na sere, Dau Sere Vua na Tui. Dau Sere Vua na Tui, ena sere vou, ena same vou, ena vakacaucau, ena vakavinavinaka. Dou sere vua na Tui Jiova. ni noda Kalou. Na ivunau ni Kalou i Jekope. Ko yaqona na Kalou i Jekope. Totoka vakaoti na vunau ena sere, na nomudou sere na marama ni wasewase o Bau. Lagasere, na sere vou, lagata na Same ni Solevu, na sere vou vua na noda Kalou. Na sa vakalevu, veitokani ni marama na wasewase o Bau, na gauna na ciqomi kina na nomudou isolisoli. Na iwasewase o Bau, na nodratou isolisoli, eratou mai tauca rawa na isolisoli levu e 1327 na dola. Vinaka saka vakalevu na sere kei na soli vei kemuni na marama tinada ena iwasewase o Bau. 1327 na dola. Tabacakacaka o Waimaro, na basi sa kele tu, sa kerei meda vakusakusa yani ki na basi, meda sa gole lesu tale ki na koro. Na turaga na italatala mai Kabara. Vei kemudrau na luvena na turaga italatala mai Kabara, kevaka drau tiko e loma ni rara, sa kerei mo drau totolo yani, sa waraki kemudrau tiko na nomudrau qase. Ena tunuloa ni wasewase o Vanuabalavu, sa waraki kemudrau tiko kina na nomudrau qase na turaga na italatala mai na tabacakacaka o Kabara. Kerei mo drau gole yani kina. Mai ciqomi tale ga na nodratou isolisoli na iwasewase o Nadi, eratou sa lagasere oti vei keda. Eda sa rogoca oti na nodra vakaitavi na marama tinada na isolisoli levu e 805 na dola. Au kerea meda vakavinavinakataki ira mada na marama na iwasewase o Nadi. Vinaka vakalevu, wasewase o Nadi. O iratou na marama tinada mai na iwasewase o Rewa sa kacivaki oti na nodratou isolisoli, eratou mai vakuria tale na 50 na dola. Sa toso na nodratou isolisoli ki na 2052 na dola. Vinaka saka vakalevu na soli, marama, veitokani marama ni wasewase o Rewa. Na iwasewase o Bau sa kacivaki oti tiko na nomudou isolisoli, 1327 na dola. Vinaka saka vakalevu na soli ka ki na noda lotu. Qo ira na marama tinada ena iwasewase o Vunidakua. Kerea meda kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Ena veiliutaki nei Mero ni Gauna Vinaka, era na lagata na sere, na sere ni yakavi. Vinaka saka vakalevu na sere, veitokani ni marama, wasewase o Vunidakua. Vinaka saka vakalevu Merewa ni gauna vinaka na nomuni veiqaravi. Era sa vakananumi keda tiko na marama tinada mai Vunidakua ni sa tekivu roro tiko mai na yakavi. Eda vakavinavinaka vakalevu ni da tekivuna e dua na siga vou, eda tekivu ena mataka lailai, eda veiqaravi voli mai. Ia sa tekivu da roro voleka tiko yani ki na dua tale na gauna ni vakacegu. Da vakavinavinaka vakalevu ena nona veiliutaki na noda Kalou levu ena noda veiqaravi tiko ena siga taucoko edaidai. Sa soli tu na kena draki, na kena igu. Da vakavinavinaka tiko. Ena sega ni cegu rawa na noda vakavinavinaka tiko vua na noda Kalou ena sere kei na same vou, ena veigaunisala eso eda cavuta lesu kina na noda vakavinavinaka ena duidui ni bula eda tu kina. Vakavinavinakataki tiko na nomudou veiqaravi na turaga kei na marama. Dou ciqoma tiko na nodra isolisoli, kemudou na wili soli, vinaka vakalevu na nomudou veiqaravi tiko. Ena veigauna eso e dau kacivaki kina na soli, da vakavinavinaka vakalevu na nodratou gumatua. Ena gauna e yaco mai kina na nodra isolisoli na marama tinada mai Vunidakua, ena qai kacivaki yani. Na nodratou tunuloa na BSP Life. So vei ira na noda italatala era vakataroga tiko na veika me baleta na life insurance. Eratou sa tiko na vakailesilesi ni BSP Life Insurance me solia vei kemuni na nomuni, me solia na ivakasala eso. Vei kemuni na gadreva mo ni kila na vakamatailalai ni tukutuku, rawa ni o ni gole yani kina. E rawa ni o ni rai tiko ga, ni o ni sa raica tiko na matanivola na BSP ni volai tiko ena nodratou valelaca. Era matadredredre, era matabulabula mai o ira na marama era sa tu ena vatavata ni lagalaga sere. Rairai vinaka na kedra irairai, era rairai vinaka kece tiko o ira na marama era, ia o koya qo e duatani. Era qai mai Nausori o ira na lala marama era duri tiko qo. O ira na marama ni wasewase o Nausori kei Nadali, meda kidavaki ira mada, dua na vakasausau levu, dua na vakasausau. Era na talanoataka tiko vei keda na italanoa me baleta na koro o Saioni Vou. Na sere ka bulia vaqaqa na tawa Ratu Aca Vuna kece, ena veiliutaki nei Fioko Cama. Vinaka saka vakalevu, wasewase o Nausori. noda Turaga. Me mela ni sere rorogo tale. Saioni, Saioni. Era sulu bulabula tu ka sere tiko ena Na italanoa totoka me baleta na koro o Saioni Vou. Vinaka saka vakalevu vei kemuni na marama tinada na iwasewase o Nausori. Dua tale nomudou sere, dua tale nodratou sere, ratou via lagasere tale vei keda. Era na marama tinada. Someday morning we shall see Jesus in the air, coming after you and me, joy is ours to share. What rejoicing there will be when the saints shall rise. Heaven for the jubilee yonder in the skies. What a day of singing, singing, what a day of shouting, shouting, on that happy morning when we all shall rise. What a day of glory, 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 hallelujah, glory, when we meet our blessed Savior in the skies. When we roll that heavenly host will begin to sing, singing in the Holy Ghost, how the bells will ring. Millions there will join the song, with them we shall be. Praising Christ through ages long, what a jubilee. What a day of singing, singing, what a day of shouting, shouting, on that happy morning when we all shall rise. What a day of glory, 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 hallelujah, glory, when we meet our blessed Savior in the skies. What a day of singing, singing, what a day of shouting, shouting, on that happy morning when we all shall rise. What a day of glory, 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 hallelujah, glory, when we meet our blessed Savior in the skies. What a day of singing, singing, what a day of shouting, shouting, on that happy morning when we all shall rise. What a day of glory, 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 hallelujah, glory, when we meet our blessed Savior in the skies. When we meet our blessed Savior in the Sa dina sara, what a glorious morning when we meet our Savior in the sky. Vinaka vakalevu vei kemuni na turaga, na marama, veitokani ni marama ena iwasewase o Nausori Nadali. Na nodratou isolisoli eratou mai tauca rawa e 1012 na dola. Vinaka saka vakalevu na sere kei na soli vei kemuni na marama tinada, veitokani masumasu ni marama, wasewase o Nausori. Eratou sa lagasere oti na marama mai na iwasewase o Vunidakua, na nodratou isolisoli mai ciqomi rawa e 350 na dola. Vinaka saka vakalevu wasewase o Vunidakua, na isolisoli dou cau saka mai kina ena nomudou mai vakaitavi ena yabaki oqo ena yakavi edaidai. Sa kerei tiko ga vei kemudou na dau ni livaliva, kevaka e rawa ni waqa na livaliva na cina, eratou gadreva tiko na dau ni veitaba na livaliva ka sa kerei kina na nomudou veivuke. Tabana ni livaliva ka qarava tiko na noda vakararamataki na tiko ena lomadrara oqo, Sa kerei ke rawa ni mai waqa na livaliva me na veivuke vei iratou na vakayagataka tiko na itaba ena katokatoni na veimatasere eso era mai vakaitavi tiko vei ira na marama tinada. Na vakanuinui vinaka e vakau tiko mai ena Facebook ni lotu Wesele, mai vei Georgina Ravoka. Na vakanuinui vinaka e gole sara tiko mai na vanua levu Amerika, mai vei Adi Georgiana Ravoka Cokanasiga. Vakanuinui vinaka tiko yani vua na turaga italatala qase ena iwasewase Suvavou. Kalougata sara tiko na veiqaravi ena macawa rua ni bose, ena macawa rua ni bose ko Viti kei na Solevu ena yabaki oqo. Vakavinavinakataki vakalevu ena biau livaliva ni veiqaravi ni rawa ni keimami bau rogoca ka bulagoci tale ga mai ena veiqaravi e vakayacori tiko ena rara mai Turaki. Ta, sa noqu masu me sobuti iko tiko na nona veivakalougatataki na Tamada mai cake, na iloloma levu sara e vakauta tiko yani na luvemuni goneyalewa mai Novato, California, mai Amerika. Taura dei na ibole nei tinaqu, Go by Faith, ta. Oqori na itukutuku vua na turaga na italatala qase ena iwasewase Suvavou. Na veinanumi mai vei Adi Georgiana Ravoka Cokanasiga mai Novato, California. Na sa vakalevu na veinanumi tiko mai. Dua na matasere totoka era sa tu e matada, era na vakarau me ra vakaitavi yani. Qo era na marama tinada. Veitokani mosimosi ni marama na tabacakacaka o Qauia, da kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Na sere bulia vaqaqanataka tale ga o Seru, ena veiliutaki nei Vinaisi Soro, Niu Marau ko Tarogi. Totoka na kedra irairai ni marama na tabacakacaka o Qauia. Vinaka saka vakalevu veitokani ni marama na tabacakacaka o Qauia, ni au marau ko Tarogi. Vinaka saka vakalevu Vinai Sisoro na nomuni veiliutaki, nomuni veiqaravi vei ira na marama tinada, goneyalewa, kei ira tale ga na buda mai na tabacakacaka o Qauia. Na isulisuli levu era mai tauca e 600 na dola. Vinaka saka vakalevu na sere kei na soli. Eda waraki ira tiko na marama na veimatasere eso era na qai gole mai me ra mai vakaitavi. Au kila ni na dua na vakadre lailai vei iratou na dau ni rogo sere. Vakavinavinaka saka vakalevu vua na turaga na qase levu ni dabe ka marautaka tiko na vakarorogo sere na nodra mai vakaitavi tiko na marama tinada. Na kacivaki tiko e vica na itukutuku. Eso na isolisoli e ciqomi umauma tu, era sa vakauta tiko ga mai o ira na dau ni lavo na veitabacakacaka na veiwasewase. E dua oqo na kena mai na tabacakacaka o Vunidakua. Ra sa mai vakaitavi oti na luveda lewe ni matavilavola Sigatabu, ra vakaitavi oti tale ga na mataveitokani e nanoa, o ira na marama edaidai, ia sa qai yaco mai na nodra isolisoli. Eratou solia na Sunday School mai na tabacakacaka o Vunidakua e 300 na dola, na mataveitokani e 300 tale ga na dola, o iratou na matasere ni veitokani marama e 300 na dola tale ga na nodratou isolisoli. O ira na turaga era na qai mai vakaitavi ni mataka, ia sa yaco rawa mai na nodratou isolisoli e 300 na dola. Na matasere levu ena qai vakaitavi beka ena siga Vukelulu ni mataka se na siga Lotulevu, sa ciqomi oti tale ga na nodratou isolisoli e 300 na dola. Na isolisoli levu mai na tabacakacaka o Vunidakua ena iwasewase o Vunidakua, 1500 na dola, eratou sa ciqoma rawa na vakailesilesi ni tabana ni soli, tabana ni lavo ni noda valenivolavola. O ira na marama tinada mai na iwasewase o Yasawa i Yata, e sega ni ratou mai lagasere rawa, ia ratou vakauta ga mai na nodratou cau e 150 na dola. Da vakavinavinakataki ira na marama tinada mai na iwasewase o Yasawa i Yata ena kena vakau mai e dua na nodratou iloloma soli, ena nodratou tokoni ira tiko na tacidra veitokani, lotu masumasu ni marama ena vakaitavi ena siga edaidai. Na nomuni sota na radini talatala kece sara ena mataka lailai ni mataka ena 9 na kaloko ena Dudley Church. Na itukutuku mai vua na radini qase levu. Na iwasewase o Ra, e volitaki tu kina na kuita, na ika, na lumi, na nama, na ika bulabula, rauti keda na draki oqo. E vakarautaki tu kina na vakayakavi, mo ni qai laki raici iratou yani na wekaqu ena iwasewase o Ra. Veisureti tale tu na tabana ni bula, mo ni lako yani ka qaravi o vakavuniwai na veivakasala eso. Na DVD sa volitaki tiko ena communications booth. DVD ni Siga Vakaraubuka kei na Moniti e nanoa, tauya 10 na dola. Eratou veisureti tiko mai na BSP Life Insurance. Veivakananumi tiko vei kemuni na italatala qase na tuirara levu ena vuku ni golegole ni veitalanoa kei na vuli vata mai na University ni Ceva ni Pasifika ena siga ni mataka, na biubiu tiko na basi na 2 me na laki qaravi na noda veitalanoa. Dua na mata veitalanoa e vakarautaka na Department of Land Management ena University ni Ceva ni Pasifika ena siga ni mataka. Sa kerei na nomuni veitokoni e rawa ni da laki vulica, rogoca e levu na itukutuku vinaka, a vakarautaki mai na tabana ni maroroi se na vakayagataki qele ena University ni Ceva. Ni vosota vakadodonutaki ga na itukutuku, na tabana ga ni mata, na tabana ka qarava na mata, na tabana ni bula, eratou sa tiko ena nodratou tu ni lo, ira na kena vo, era sa vakacegu yani, e rawa ni na qai gole tale mai ni mataka mo ni mai dikevi vakavuniwai. Vei kemuni ga na gagadre tiko me laurai na matamuni, o ratou na kena vakailesilesi, eratou tiko ena tabana ni bula. Vei kemuni na marama, tabacakacaka o Tokatoka. Vei kemuni na marama tinada, veitokani marama mai na tabacakacaka o Tokatoka. E vakadeitaki yani vei kemuni na basi sa kele tu, sa kerei me da gole yani ki na gaunisala levu e tiko mai kina na nomuni basi. Home is where the heart is, my heart's own home. Though I never really had one to call my own. I've been given a key by the carpenter of Galilee. Interest paid, the title's made to me. Home, where there is no night. Home, where the sun is the light. The place I've been dreaming of so long. Loved ones stand to welcome me. His sweet face will be the first I'll see. When my journey's over, I am going home. Everybody dreams of going home, it seems. Lately, I am no exception to the rule. Home is so much more than windows, walls, and doors. It's a warm embrace where a smiling face is waiting you. Home, where there is no night. Home, where the sun is alive. The place I've been dreaming of so long. Loved ones stand to welcome me. His sweet face will be the first I'll see. When my journey's over, I am going home. Home, where there is no night. Home, Vakaruataki tiko ga eso na itukutuku sa kacivaki oti tiko yani. E dua oya mai na tabana ni tukutuku ni noda lotu na Communication Department. Ena rua na ivola ka volitaki tiko kina. Oya e dua na italanoa, na ivola ni talanoa me baleta na yabaki 50, vakananumi kina na yabaki 50 ni noda lotu. Commemorating the Golden Jubilee of the Methodist Church in Fiji, e a 2 na dola, kei na dua tale na ivola, na Genesis, e a 5 na dola, e rawa ni laki volia mai na tunuloa ni tabana ni tukutuku ni noda lotu. Ni sa vakananumi tiko ga na turaga italatala qase kei na tuirara levu ena vuku ni lakolako ni veitalanoa kei na vuli mai na University ni Ceva ni Pasifika ni mataka, na itukutuku mai vua na vunivola levu ni noda lotu. Ni sa vakananumi tiko ga ena lotu ena bogi edaidai, ena soli vunau tiko kina na italatala Anil Ruben, na qasenivuli liu mai na koronivuli ni vuli talatala mai Davuilevu. Eratou na vakatarataka tiko na sokalou oqo na matasere ni valenilotu se na tabacakacaka o Vatuwaqa. Na Pacific Theological College Education by Extension, eratou tiko, ke sega rawa ni o ni mai raici iratou ni mataka, sa tu tale ga kina na fomu. Kevaka o ni vinakata mo ni mai veitalanoa, ni kila na matailalai ni veika eso e vakarautaki tu kina, e tiko kina na radini qase levu vakacegu, radini talatala Joana Waqairatu, vata kei iratou lewe vica tale na gonevuli, eratou rawa ni veivuke me talanoataki yani vei kemuni na veika eso e vakarautaki tu mai na PTCEE. Education by Extension. Tiko ga ena bolabola se na tunuloa ni dauvunau kei na sere. Na gauna sa na vakarautaki vakavinaka kina na vatavata ni lagalaga sere, eratou sa tu vakarau tale ga na daunirogo sere, eda na qai rogoci ira yani na iwasewase ka tarava ena nodra mai vakaitavi ena yakavi edaidai. Na siga nikua, me vaka eda sa kila, e baleti ira tiko na marama tinada, lewe ni veitokani, masumasu ni marama e Viti. O ira era matataka mai na nodra veivalenilotu mai na mataka lailai, na sigalevu, na veitabacakacaka kei na veiwasewase era veicurumaki tiko ka da rogoca tiko na domodra ena siga nikua. Radini talatala kece sara na nomuni bose ena 9 na kaloko ena mataka, na tunuloa ni sa na bolabola ni tabana ni bula, tiko kina na veiqaravi ni tabana ni mata kei na mate ni gacagaca, na TB, na DVD e volitaki tu e tauya 10 na dola, na bolabola se na tunuloa, na tent ni BSP. Kevaka o ni gadreva mo ni kila na matailalai ni tukutuku eso me baleta na life insurance. Vaka tale ga kina na veiqaravi ni tabacakacaka vakaovisa, da vakavinavinaka vakalevu vei ira na dauniveiqaravi mai na tabacakacaka ni ovisa ena nodra tu mera maroroya tu na noda koro ena noda soqo tiko ena macawa oqo. Na itukutuku e vakau ka kerei me na wiliki yani, oya e dua na itukutuku mai na Facebook ni noda lotu. Mai vua e dua na vasu ni Nokonoko. Na vanua o Nadroga, mai na dua na vanua na vahu ni Nokonoko. Vakavinavinakataki saka tiko yani ena totoka ni domo ni sere vei ira na marama tinada. Na vakanuinui vinaka e vagolei tiko yani vei kemuni kece sara ena nomuni veiqaravi ena kena cicivaki tiko na solevu ni lagalaga sere kei na soli ena yabaki oqo mai na vuvale na Waqa mai Sacramento, California, mai na vanua levu o Amerika. Na tuirara levu mai Jamani, kevaka o ni tiko ena dua na vanua ena loma ni rara, sa kerei saka tiko yani ke rawa ni o ni gole mada mai ki na vanua e qaravi tiko yani kina na kacikacivaki. Tuirara levu mai Jamani, ke Kerei ke rawa ni o ni gole mada mai, e waraki kemuni saka tiko e dua na nomuni vulagi. Ena itukutuku e tauri rawa, na matasere tou vakarau vakaitavi sa iotioti tiko beka ni matasere eda na vakarorogo kina vei ira na marama tinada ena siga nikua. Ke mani lakolako e dua na matasere ena qai basika mai, eda na qai waraki ira tiko. Kevaka e so era qai mai vakaitavi, eda na waraki ira tiko ga na marama tinada. Baleta nikua e nodra siga, siga vakarautaki vakatabakidua me baleti ira. Oti eda na qai waraka tiko yani na gauna ena tekivutaki kina na noda sokalou ena bogi edaidai, ena vunau tiko kina na iliuliu ni vuli talatala mai na Davuilevu Theological College. Da vakavinavinaka vakalevu vei iratou na dau ni rogo sere ena nodratou vosota tiko. Eratou marautaka vakalevu na nodratou vakaitavi, na nodratou vakarogoca tiko na veisere eso ena yakavi edaidai. Era sa tekivu vavaca na vatavata ni lagalaga sere o ira na marama tinada mai na iwasewase o Naitasiri, meda kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Ena itukutuku e tauri rawa, me vaka au sa tukuna oti tiko yani qo na iotioti ni matasere me ra na vakaitavi ena yakavi edaidai. Da vakavinavinaka vakalevu ni sa tiko tale ga ena noda vunivola levu veivuke me rogoca na nodra sere na marama tinada, veitokani ni marama mai na iwasewase levu o Naitasiri. Vei kemuni na noda lewe ni vavakoso, eratou tiko na dau ni rogo sere kei ira na noda vulagi, o ira era soli sitivikiti, o ira na marama radini talatala era gole tiko mai vanua tani. Vinaka vakalevu na nomudou tiko. Kei ira tale ga na noda, o ira na turaga na marama era mai tiko me ra rogoca na nodra vakaitavi na marama ni wasewase o Naitasiri. Vei kemuni na turaga na marama, o ni tiko ena noda veitunuloa, o ni bika tiko na tunuloa ni veiwasewase 56, na veitabacakacaka vakoniferedi, na tunuloa, na bolabola ni veiqaravi tale ni veitabana tale eso. Mai na MYPD, na vuli talatala, na tunuloa ni tabacakacaka ni marama, na tunuloa ni vada, vuli vada ni turaga, na iwasewase na Wesley, na iwasewase ni Idia, kei na rabi, na veiwasewase tale eso, sega niu na cavuta kece, na veiwasewase 56. Sa vakauti tiko yani na vakanuinui vinaka ni da vakadaumakataka tiko na siga edaidai Tusiti, ni sa na vakarau mai cava na noda vakarogo sere vei ira na marama tinada. Eda na qai vakanamata kece tu yani ki na rogo ivunau ena yakavi edaidai. Era tuvani tiko na marama tinada mai na iwasewase o Naitasiri, totoka na kedra irairai, vinivo vulavula, qai volavolai toka kina e dua na mata ni ibe beka, veivolavolai toka, koula, totoka tale ga na kena senirosi. Na kena senikau, era tokara na marama ni wasewase o Naitasiri. Mai na tabacakacaka o Naitasiri ki na tabacakacaka o Delaivalelevu, gole sara ki na tabacakacaka o na veitabacakacaka eso ena loma ni noda iwasewase o Naitasiri. Eda vakavinavinaka vakalevu ena nodra mai vakaitavi, era na lagata vei keda na sere vakacaucautaka na noda Kalou, na sere ka bulia o Ludovice Viadana, vola na qaqana na vosa vakaitaukei ka na liutaka tale ga o Qalo Rokotakala. Kerei meda vakasausautaki ira tale mada na marama tinada mai na iwasewase o Naitasiri. Sere na vakavinavinaka, na vakacaucau vei Jiova na noda Kalou. Vinaka saka vakalevu Qalo Rokotakala, vinaka vakalevu marama ni wasewase o Naitasiri, na sere totoka o ni vakaitavi kina ena yakavi edaidai. A kerei mo dou suka tale mai na marama, era kerea na marama me dua tale na nodra polotu. Dua na nodra polotu era na lagata vei keda, me vaka ni sa iotioti tiko beka na matasere, era na vakaitavi vei keda ena yakavi edaidai. Ena dua na nodra polotu na marama ni wasewase Naitasiri. Vinaka saka vakalevu vei kemuni na marama, tinada ena iwasewase o Naitasiri. Sa marau tiko ga na yaloda vua na Kalou. Vakavinavinakataki vakalevu na nomuni lagasere. Vakavinavinaka tale ga vua na marama radini talatala qase ena nomuni veiliutaki tiko mai vei ira na marama ena iwasewase levu o Naitasiri. Na nodra isolisoli era mai tauca rawa e 1,523 na dola. Kerei meda vakavinavinakataki ira mada na marama, tinada, veitokani ni marama ena iwasewase o Naitasiri. 1,523 na dola. Ni sa tiko na noda turaga na italatala qase ena loma ni noda iwasewase e 56, ni tiko na italatala ni veitabacakacaka, ni tiko tale ga na matamai ni noda veiwasewase tabacakacaka, ka vaka tale ga kina vei kemuni na noda ivavakoso lotu ni mai vakaitavi tiko ena sere ena macawa oqo, ka da vakaitavi kece tiko ena noda solevu. Au digitaki tiko meu vakasavuya wale ga eso na itukutuku me baleta na bose ni komiti e qarava tiko na noda solevu ena loma ni macawa oqo. Rairai yaga meda kila ni ra vakaitavi tiko e vica na komiti ena cicivaki ni noda soqo. Na komiti ni rara, na komiti ni veitaratara, communication, na komiti ni sokalou, na komiti ni veika vakavanua, vaka tale ga kina na komiti ni sere. Bose saka na komiti ena yakavi edaidai, e vica na ka e via vakaraitaki raraba tiko meda kila. Rairai bibi meda rogoca ka da veitauri liga kina ena kena vakayacori e vica na ka eratou bosea rawa ena nodratou rai lesuva tiko na soqo ni siga vica sa oti, me rawa ni vukei tale kina na noda soqo yani ena vica na siga sa tiko oqo e matada. Na imatai, sa i koya na kena sa mai cava na noda lagalaga sere ena yakavi nikua. Na ituvatuva ena porokaramu e dodonu me qai tekivu tiko na noda lotu ena 7 na kaloko ena bogi. Ia sa kerei saka tiko mo ni vosota ni sa na tekivu tiko na noda lotu ena 6 na kaloko ena yakavi oqo. Sa na toso mai liu ki na 6 na kaloko, me vaka eda sa kila ni sa mai cava na lagalaga sere, ka sa na toso mai ki liu na noda lotu ki na 6 na kaloko. Me vaka na matasere eratou sa vakarau tiko mai, na matasere mai Vatuwaqa, ni tabacakacaka Vatuwaqa, vaka tale ga kina na noda daunivunau na italatala, na iliuliu ni vuli talatala mai Davuilevu, ena vakaitavi tiko na noda lotu ena yakavi nikua. Oya saka na kena imatai meda kila, ena rawa ni vaka tale ga kina na vica na siga sa tiko oqo e matada, sa na nanumi tiko me sa na tekivu tiko na noda lotu ena 6 na kaloko. E kunei ni qai dau lako na 7, sa lala loma ni rara, de rairai vinaka me toso mai liu ki na 6 na kaloko. Ia, ena siga vica sa tiko oqo e matada. Oya saka na kena imatai meda kila raraba ena lewe ni Bose ko Viti kei na solevu eda tiko kina oqo. Na kena ikarua, me baleta na noda soqo ni mataka me vaka sa rai kacivaki tiko, eratou sa na cicivaka tiko na USP. E lima na, e tolu na basi sa vakarautaki tiko mai me na mai kauti keda me na vuku ni noda soqo mai na USP, me vaka golevi tiko kina na land management. Ka nanuma na valenivolavola ni rairai vinaka meda tiko kina na qase me rawa ni vukei kina na noda raica na qele ka iyau levu tu ni noda lotu ena gauna oqo. Ia sa mani keitou vakatututaka tiko ni tolu ga na basi ena sega ni rauti keda ya, ka sega ni dodonu tale ga me na lala na rara ena nodra mai lagasere tiko na noda ivavakoso lotu. Sa kerei saka tiko yani kina vei kemuni na italatala qase mo ni taura vakavinaka na itukutuku oqo. Na imatai, sa i koya, eda sa na digitaka tiko ga mai ya tolu ena noda veitabacaka, veiwasewase me na lako ki na USP ena ilawalawa oqo. Tolu. Me dua vei ira na tolu ya na tuirara, baleta ni na golevi tiko na qele, na italatala qase, kei na dua na italatala ena loma ni tabacakacaka, ena loma ni wasewase, me rawa ni matataka na nomudou iwasewase ena lako sobu ki na USP. Kena ibalebale ya, sa na rawa ni rauta ya na tolu na basi ena veikau tiko ena siga ni mataka. Sa na keitou tale ga na valenivolavola, keitou sa na wasewasei tale ga, koya na lako na matataka na valenivolavola, kei koya tale ga ena tiko mai me baleta na nodra mai lagasere tiko na noda matasere ena siga ni mataka. Koya sa oya au kerea me tauri vakabibi, ka me dou kila vakavinaka tale ga na iliuliu ni wasewase ena nodra digitaki mai o ira me na matataka na nomudou iwasewase ki na ilakolako sobu ki USP ena siga ni mataka. Na kena ikarua na itukutuku e via lako tiko yani vakamamasu. Lako mai na itukutuku oqo vei iratou na komiti ni rara, ka ratou goleva na veika taucoko me baleta na noda vakayagataka tiko na rara oqo, wili kina na vale ni vakacegu kei na veitosoyaki ena loma ni rara. E rua saka na itukutuku bibi me vakarorogo yani. Au sa kerea ka vakamamasu tiko yani vei kemuni na lewe ni noda lotu eda mai solevu tiko na macawa oqo, me tauri vakabibi. Era vakaitavi tiko na noda qarava tiko na rara na cauravou kei na goneyalewa. Au sa kerea sara tiko yani vakabibi na noda veinanumi me baleti ira ena nodra qarava tiko na itavi bibi ni kena qaravi na noda bula raraba ena loma ni rara oqo. Dua, sa kerei sara vakabibi na kena maqosa ka matautaki na vakayagataki ni vale ni vakacegu. Niu sa cavuta na vosa ga ya, o ni sa rawa ni taura na kena vakayagataki vakavinaka na vale ni vakacegu. Ni sa kila tiko e ratou na qarava tiko ga na cauravou, na goneyalewa na cakacaka oqo. Ke duka se tao e dua na ka, ena sega ni dua ena sotava na kena ogaoga. Era na oga tiko ga kina na luveda ka ra solia tu na nodra bula kei na nodra gauna me ra qaravi keda ena tiko bulabula me baleta na vakayagataki ni vale ni vakacegu. Au via vakaraitaka saka eke ni lako tiko mai e dua na itukutuku bibi ka ratou kerea tiko mai, ke rawa ni vakamasuti yani na noda veiwasewase, mo ni rogoca na lewe ni noda solevu ni yalovinaka me vakayagataki vakamaqosa, vakayagataki vakavinaka. Na ka sega ni dodonu me vakayagataki ena valelailai, kakua ni vakayagataki. Ni sa kila tiko ni dua ga na siga ni noda solevu sa tarava tale mai na kena mai tovolei me vakavinakataki tale ni sa block na valelailai. Baleta na ka sega ni dodonu me vakacurumi ena valelailai sa vakacurumi kina. Sega ni dodonu me dua na leqa, eratou sa vakarautaka tiko na toilet paper e dodonu me vakayagataki ena vale ni vakacegu. Kevaka e sega, era sa tiko voli ga oqori ena yasa ni rara, ka ra sa tu vakarau tu me ra vakarautaka na ka e gadrevi mai na vale ni vakacegu. Sa vakanuinui saka tiko yani vei kemuni na yakavi edaidai ni na ciqomi na itukutuku malumalumu oqo, me ra nanumi na luveda era vakaogai ira tiko na cakacaka levu ni kena qaravi tiko na vale ni vakacegu, me ra baleta na noda tiko bulabula ena noda soqo ena loma ni macawa oqo. Sa vakamasuti kemuni saka tiko yani kina ena yakavi edaidai ni mai kunei vakalailai ena vica na siga sa oti ni sega ni maqosataki vakavinaka na kena vakayagataki na vale ni vakacegu. Sa vakanuinui tiko yani kina vei kemuni na nomuni veitokoni ena tikina oqo, ena tou va na siga sa tiko oqo e matada, me da vakacavara vakavinaka kina na noda soqo. Na kena iotioti, na baleta ga na draki ca oqo, sa mani kerei tiko kina na ni vosota tiko na vakau lori mai na loma ni rara, ni sa sogo tiko na matamata ena vuku ni soso. Ka ratou sa vakaitavi tiko ga kina na cauravou, na goneyalewa, mai na veivakasalataki nodratou iliuliu, me sa yalani tiko ga na lori, na tolili e lako mai ena loma ni rara. Dina ga ni sega ni tabaki tiko na official ena veitolili me curu mai, ia sa nuitaki tiko ga ni da na rokova ka doka na nodratou vakaitavi tiko na cauravou, na goneyalewa, ena nodra vakacurumi tiko mai na lori kei kena sa na kerei ga me da sa na yala ga mai ena bati ni rara. Sa vakanuinui tiko kina ni da na solia na noda veitokoni. E vakayacori ga baleta ni sa draki ca tiko na vanua, ka na sega ni vinakati me tu sara na ivakatagedegede ca na loma ni rara ena noda soqo tiko eke ena siga vica sa tiko oqo, ka vaka kina na siga edaidai. Koya saka ga oya e vica na itukutuku e via vakarogoi yani, eratou bose oti na komiti, ka ratou sa digitaki au tiko mai, me mai vakasobuya tiko yani na kerekere malumalumu oya, kei na kena vakanuinui tiko ni da na veitauri liga ka veitokoni ni vakacavari vakavinaka na noda soqo ena loma ni macawa oqo. Na dua tale na ka au nanuma me na ni nanuma, mo ni kila, na billboard me baleta na vale ni cakacaka, na vale ni qase levu eda na via tara tiko, rairai ena qai duri tiko i ke mai vei iratou na kena kabani, kevaka ena totolo ni mataka, kevaka e sega, ena siga Lotulevu. Mo ni raica na irairai ni vale ka da via tara tiko, ka tiko yani na kena isau vakailavo ni rauta tiko na volekata na veimama ni milioni, 500,000 na dola. Ia au via, keitou nuidei tu ena ivavakoso kei na yalo bulabula ni noda vinakata me da tutaka na cakacaka ni Kalou ena noda vanua, ni na rawati vakavinaka na takete ya, me rawa ni oti ga na noda soqo ni solevu oqo, sa tekivu sara na cakacaka me rawa ni vakacavari yani me ra ni cava na loma ni yabaki oqo. Au nanuma saka me ni yaga me kilai ya, ni dodonu me da kila ni noda mai vakacaucau ena noda isolisoli sa na qaravi kina e dua na cakacaka levu me baleta na noda qase levu, ka tiko yani na kena isau vakailavo ena cakacaka ni nona itikotiko, ena rauta tiko beka yani, na volekata tiko yani na veimama ni milioni, se au sa na kacivaka ga ni rauta tiko na veimama ni milioni na dola. Ia, na kena ilakolako sa lako tiko oqo, e vakabauta tu na valenivolavola ni raica na nomuni yalodina ni da na rawata na takete ya, ka da na rawata vakavinaka, ka na sega ni dua na dinau me na tosoi tale ena kena vakacavari vakavinaka na cakacaka ni vale ni qase levu. Koya saka e vica na ka au via vakaraitaka, sa vakavinavinaka saka vei kemuni nomuni vakadirorogo mai. Kalougata na vo ni vica na siga sa tiko oqo e matada ena itukutuku sa kacivaki saka tiko yani oya. Vinaka saka vakalevu. Da vakavinavinaka saka tiko vakalevu ki vua na noda vunivola veivuke.